Sou, mir si live! E schéine gudden Owend an häerzlech wëllkomm bei rtl hei elei, nee bei der Bei eiser leschter Parteiliwung virum Kongress. Oh, déi lescht Parteiliwung virum Kongress, dat erkläert villäicht de Béier. Meng Plaz ass sécher, also dir muss iech nach dru ginn. Majo, ech begréisse ganz häerzlechst eis Kollegen, déi dann hei sinn. Ech stelle fest, datt de Präsidium bal vollstänneg ass. Wee vertrëtt den Norden haut, wann ech froen däerf? Just fir ze froen. Wee vertrëtt den Norden? D'Flëpp vertrëtt den Norden, gutt. Ah nee, d'Myriam kann den Norden vertrieden. Dann huet dat kee Cumul. Nee, du muss keen. Dat wann däi Bezierkspräsidium dech nominéiert fir se ze vertrieden. Dann hu mer fir den Osten de Sven Candidi, d'Myriam Grandjean. Dann hu mer fir den Zentrum d'Lucie, wat den Zentrum vertrëtt, hunn ech un, oder? Ech mengen, et ass méi déngschtal a méi déngschtfäeg wéi den Alain. De Süden ass nach absent an d'Jongpiraten sinn absent am Moment. Dann komme mer zu direkt Ëmlafbeschlëss. Hate mer net en Ëmlafbeschloss? Mir haten jo en Diskussiounsowend gemaach, wann ech mech do richteg erënneren, oder? Mir haten en Diskussiounsowend, wou mer en Ëmlafbeschloss gemaach gehat, do ass et drëm gaange fir, fir, war dat net déi Saach? Ah, vun der CNEL. Jo, voilà, déi Term do, neen, war net, Nee, fir den, den, d'Plaz um Server. Jo. Jo, richteg. Okay. Jo. D'CNEL krut iergendwéi Plaz um Server, oder? Jo. Okay, gutt. Ass de Süden entschëllegt? Nee. Nee. Näischt drakomm bis elo. D'Myriam hues de jo agedroen, ne? Jo. D'Sylvie kënnt herno nach no. Dann hu mer soss keng. Den Alain. Ah, okay. Dee war dach elo drënter. Jo, mee dee steet schonn uewe bei den Gutt, d'Sëtzung huet pünktlech ugefaangen, wëll ech just feststellen, Ëmlafbeschloss ass ee schnell Plaz um Server krut. An de Jerry. An da komme mer och schonn zur Agenda. Top 1 Aktivitéitsrapporten, liest et no, et war vill Kultur an Tralala an Hopsasa, ganz flott. Ech hunn d'ganz Heem gepackt, ass keen Autospneu dëst Joer drop gaangen. Ech konnt souguer den Dag drop schaffen, war ganz ganz gediegen. War ganz gediegen, gell Fleur? Jo. Obwuel zum Schluss vum Owend nach e puer Leit um Dësch gedanzt hunn, mee doriwwer schwätze mer net. Dofir war et jo awer sonndes Da si mer ze fréi gaangen. schéin. Dir sidd ze fréi gaangen, dat ass. Mir sinn bis iwwer d'Zäite gaangen, sou ee Owend am schéinsten ass dat. Gutt, ween also dat wëllt kucken, kann do gären nach. Dat ass elo Oktoberfest. Gutt, wéi vill waren, Leit waren der elo um Dësch? Wéi ass dat ausgaangen? Siwe vun 8. Dat heescht, dass een hu mer do. Jo, mee deem hu mer nach eng Entréeskaart verkaf kritt. Dat heescht, mir hunn nach eis Entréeskaart iergendwéi weiderverkaf an doduercher huet deen zwar net de volle Montant bezuelt, mee huet awer nach contribuéiert. Déi genau Rechnung huet de Ben, dat heescht. Gutt, dat heescht, et ass awer iergendwéi Dat ass elo net eng, jo, et ass Pi mol Dam 0 vun 0 opgaang. D'Cour des Comptes huet näischt ze meckeren. Gutt. Hoffentlech. Dat ass eng kulturell Aktivitéit, oder? Gutt, et ass eng Lëtzebuerger Traditioun laut dem Wort. Also, wann een eppes 15 Joer laang mécht, dann ass et eng Traditioun. Esou. Esou einfach ass et. Heesch ech, ech, mech gëtt et elo scho säit méi wéi 15 Joer, dat heescht ech sinn eng Lëtzebuerger Traditioun. Dann ass hei d'Versammlung vun den Traditiounen. Jo, hei ass d'Versammlung vun den Traditiounen. Dat ass dach gutt, esou kënne mer dat weiderféieren. Mir maachen Erhalt vun der lëtzebuergescher Kultur. Top! Ginn et soss nach Froen zu deem, wat mer gemaach hunn? Mir hunn, wéi gesot, vill an Hopsasa gemaach. Souguer de Ben war Tralala an Hopsasa maache komm. Mä hien huet sech geschummt dofir, datt mer um Dësch gedanzt hunn. Mä dofir ass en jo och gaangen. Ausgerechent du. Ah, do! Nee, net geschummt, mee. Dat ass jo net meng Welt, ne? Gutt, dann komme mer zum Top 2. Ech ginn dovun aus, datt dat den Yvon war, deen déi drop gesat huet. Transfert, Courrier, Boîte postale 83, PPHQ. Richteg. Jo, erziel eis eppes. Majo, do waarden ech op de Courrier, do schéngt nach näischt ukomm ze sinn vum Greco. Ok. Dat heescht, déi schécken eis dat per Courrier, fir eis ze soen, datt si eis e Courrier sich ginn an eis e bréngen. Ok, d'Logik Per verstinn ech E-Mail net. kann se net schécken. Ech muss nach eng Kéier nohaken. Ech verstinn déi Logik net. Ok, gutt, mir waarden also drop, datt mer do en Devis kréien, da schwätze mer d'nächst Woch nach eng Kéier driwwer. Top 3, Kameren am HQ, Yvon? Du hues eng Post Pro Kaart ugefrot, mee mir kéinten eis Timberen och selwer drécken. Dofir bräichte mer just, misst een déi just mat enger Visa oder esou bezuelen. Ech sinn nach ëmmer der Meenung Post Pro, well da kréie mer propper Rechnungen. Dat mat der Visa, dat ginn ëmmer esou komesch Rechnungen, déi net schéi sinn. D'Alternativ ass Cash vum Ben matzehuelen an den Ben. Keng Alternativ. Nee, et gëtt keng Alternativ. Gutt. D'Alternativ ass also, mir waarden op eng Post-Pro-Kaart. Ech kann aus berufflecher Erfahrung erzielen, datt dat, datt een déi Leit muss e bëssen nerven, bis een déi kritt. Se si particulier. D'Post brauch keng nei Clienten. Well esou vill Leit nach Bréiwer verschécken, brauch d'Post scheinbar keng nei Clienten. Dat ass d'Ausso derhannert. Well, jo. D'Post. D'Post. Well, ne? Gutt. Falls de do wëlls erausfannen, wéi d'Sarah et schlussendlech gemaach huet, fir drunzekommen, kann ech der seng E-Mailsadress ginn. Dat ass meng Assistentin. Da schécken ech der seng E-Mailsadress, da kanns de dech Informéieren, ween hatt genervt huet a wéi laang. Ech mengen, bei eis war et eng Affär vu 6 Wochen, bis mer se haten. Jo, aner Propos, de Ben seet, et ass keng Alternativ mam Cash. Dat heescht, d'Alternativ ass, ech kann der eis Bankomatskaart do loosse fir anzekafen. Ben, wär dat eng Alternativ? Jo, dann ginn ech herno an den Auto meng Bankomatskaart sichen. Wéi dréngend ass dee Topic mat Timberen? Bah, ëmmer erëm, hein. Soss kann den Yvon och eng eegen Bankomatskaart kënne mer him maachen. Geet dat ouni datt de Mandataire um Kont ass? Jo. En ass jo, nee en ass jo Mandataire um Kont. Ass e Mandataire? Mä fir den Billnet muss de Mandataire sinn fir de Kont, also net Mandataire, en ass Den Zougrëffsrecht gëtt elo mat opgeschriwwen, jo. Dat heescht, et kéint eng Kaart kréien. Dat kéint mer maachen, jo. Et geet konkret drëms, fir nach Bréiwer un nei Membere erauszeschécken, déi eigentlech als Invitatioun fir de Kongress geduecht sinn. Dat heescht, ganz vill Sputt hu mer do awer net méi. Dat Ech kritt elo mol temporär meng Kaart Fir déi puer Membere elo, an Ben, wann ech giff, leet alles an d'Weeër, datt den Yvon eng Kaart kritt. Wann e souwisou Zougrëffsrecht huet, dann ass dat souwisou. Mä och näischt mat Remboursement oder sou. Nee, genau. Vill méi einfach, vill méi schéin. Gutt, d'Post-Pro-Kaart solle mer awer kréien, well ech hätt léiwer, et géif eemol de Mount per Rechnung kommen, wéi datt mer ëmmer erëm fir 4 Timberen um Postbüro eng Rechnung kréien, well d'Comptabilitéit freet sech iwwer Consolidéiert Rechnungen. Gutt, Top 4 Websäit, ech weess net wien dat online gesat huet. Ech. Den Andy, ok, dann erziel eis. Also et ass mer bewosst, dass de Projet esouwäit ofgeschloss ass, dass do näischt fundamental méi geännert ka ginn. Meng Fro ass just, Wéi gesäit et mat Klengegkeeten aus? Zum Beispill, dat Beispill hunn ech och genannt, Der Page Style. D'Bäiträg, déi sinn alleguerte schéin formatéiert. Awer Säite selwer, déi si komplett onformatéiert an dat gesäit bësse komesch aus. Jo. Dat ass eng vun den vun Dat puer ass winzeg relativ einfach ze fixen. Klengegkeeten. Mä ween eng Lëscht mécht mat alle méiglechen, dann datt mer kënnen de Gesamtopwand ofschätzen. Also Okay. ech hunn elo keng Loscht, ganz perséinlech gesinn, keng Loscht fir all Klengegkeet eenzel all Kéiers an enger Parteibildung oder an engem Präsidium ze beschwätzen. Jo, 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 kloer. Wat eng grouss Lëscht an. Jo, jo. Dat heescht, et ass awer méiglech nach. Alles ass méiglech. Alles ass méiglech. Zentraliséiert een do déi Lëscht oder Andy, hues du dat? Jo, Maachen de Pad. Ech mengen, dat ass am einfachsten. Nee, dat ass lo. D'lescht Joer, jo, awer dëst Joer net. Dach, d'lescht Joer hu mer matgemaach. D'lescht Joer hu mer matgemaach. Firwat? Ech weess, wat de Ben grad um Gaang ass mat maachen, dofir stellen ech mer keng Froen iwwer d'Froen, déi de Ben stellt. Mir fir 4.000 Euro T-Shirte kafen oder sou. D'lescht Joer och, jo, dat war e bësse méi deier ginn d'lescht Joer mat den T-Shirten. Den Andy këmmert sech also ëm eng zentraliséiert Lëscht am Pad. Wann dat fäerdeg ass, maachen ech eng Estimatioun, wat dat u Stonne vun engem Stagiaire géif eis kaschten oder wéi vill Zäit ech kann do benevol dran investéieren oder en aneren, an dann gëtt dat. Top 5 Dymo-Labeler, Do gëtt et eng Ufro vum Yvon Röllenjun fir en Dymo-Labeler digital portabel mat USB plus 4 Bännecher ze kafen. Dee kascht maxi circa 80 Euro, de Beschloss wär fir 100 Euro maximal. Wuertmeldungen? Also mir waren eis eens, mir bräichten en Dymo-Labeler, jo? Firwat brauche mer deen? Uerdnung. Fir administrativ Klassen an alles, Dokumenter an. Material wat der Partei gehéiert. Mol ze kennzeechnen an. Do gëtt et awer och anscheinend e Label weider. Jo, mee deen huet Thermoetiketten an déi Hues ginn du op deen? vill, ech hunn deen, mee dee geet op ville Saachen net, well Thermoetiketten sou eng blöd Tendenz an dësem Gebai hunn, Fiicht ze ginn, also nee, schwaarz. schwaarz ze Ja, ginn. duerch d'Fiichtegkeet. A virun der Dier ginn se wäiss. Also, sou ganz hunn ech dat mat den Thermowriter nach net verstanen. Dat heescht, dat ass reversibel, dat? Ech hu geduecht, et géing ëmmer nëmme schwaarz ginn. Nee, virun der Dier ass en ausgeplatzt. Ech weess och net wéi et gaangen ass, chemesch, mee. Dat heescht, mir sinn beim Indianerfriedhof. En ass ze gebrauche fir Saachen déi, fir zum Beispill Postetiketten, mee soss fir soss näischt. Dat war jo och schonn sënnvoll. Also bis d'nächst Kéier kréie mer do. An der Hoffnung, datt d'Post schnell genuch ausliwwert, soudatt en och fir deen Zweck net ze gebrauche gëtt. En Dymo-Labeler fannen ech perséinlech sënnvoll. Dat heescht déi Sträifen do? Ja. Jo, jo, jo. Bah, fir Etiketten, esou vill Etikette brauche mer och erëm nees net. Fir de Postwurf Déi sinn zum dobäi. Beispill. Wéi? Déi Präis. Nee, mee ech mengen, fir, fir Enveloppen oder esou brauche mer eigentlech keen extra Dymo, well déi meescht Enveloppen, déi hunn Fënsteren. Jo, An eis Enveloppen hunn déi alleguerte Fënsteren. Ja, nee, ausser déi DIN A4 Enveloppen. Ausser DIN A4 Enveloppen, mee där gi esou wéineg eraus, déi kann ee mat Hand schreiwen. Dat hunn ech och gemaach. Jo, dat ass jo ëmmer nëmmen een ee Fall pro Mount héchstens. Jo, wär jo schéi wann der méi wären. Jo. Wann der méi sinn, dann ass deen Dach, aneren. mer brauchen e fir d'Bauzonke wann Wale sinn, mee dann kanns de jo depannéieren a fir déi 6 Wochen hat een och. Jo. A souwisou, d'Maréchaussée liest jo net drop. Jo, dat hu mer och erausfonnt, dat d'Maréchaussée. Ween ass dogéint? Ween enthält sech? Da wär dat eestëmmeg beschloss. Top 5, Stopp TTIP-CETA-Maniff. Do hunn ech just 8.10.2016 Maniff géint TTIP an. Punkt. Näischt. Jo, dat war d'Fro déi hie. Erziel. Jo, ech wollt eigentlech froen, ob mer eis Da si mer schonn Top 6. ob een nach higeet oder esou, oder wéi, wou, wat. Dat ass wéi ee Wochendag? Samschdes? Samschdes, virmëttes um 10. Um 10? Jo. An dono kënne mer Patt drénken Wou goen. mol Invitatioun gedeelt an esou weider. Jo. A prinzipiell jo. Well éischt Joer war e mat dobei. Jo, jo, jo. Jo. Jo, déi Foto ass jo souguer nei. Ech kann net dobäi sinn, ech sinn um Auto. Ech wäert nit dobäi sinn, dat kascht mech 5 Stonnen, dat ass onsinneg. Wéi koordinéiert eis Präsenz do? Wéi këmmert sech dann d'Jacques Fendelen dohinner? Komm, de Yvon ass am Congé. Si Fendelen erlaabt, dat lescht Joer war I don't give a Jo, fuck. also dorobber fale mer ni méi eran. Mir sinn déi eenzeg, déi ouni Fendelen doruechter lafen. A wa se rose sinn, da sinn se ebe rose. A wa mir déi eenzeg mat Fändele sinn, dann ass et eben eis Demo. Pescht am Gäng. Dann, sorry, mir sinn eng politesch Partei a mir weisen, datt mer eng politesch Partei sinn an net, datt mer, weess de, déi aner hu vläicht e Claude Turmes, dee ka soen, ech sinn TTIP op den Tipp a gläichzäiteg stëmmen se fir CETA. Pardon. Dofir wäerten se dëst Joer keng Fändele matbréngen, well se sech net traue virun den Manifestanten sech ze weisen. D'lescht Joer waren se awer och sou culottéiert. Neen, dat waren déi jonk Gréng, wou ech ëmmer béis gekuckt hunn. An den Här Benoy war jo nach eis soe komm, mir dierfte keng Fändelen an alles. An du sot ech him dann, Ja, deng Jonk och an de Gitt, well si hunn ëmmer erëm versicht, war léif gemengt. A vir an der éischter Rei stoung se dräi mat grénge Jacketten, do sot ech, seng Bild iwwerall ze Ja, ech wäert och meng Nopjackett undoen. Bis Samsden hu mer leider net eis nei Jackett, well mer se jo net d'lescht Kéier direkt beschloss hunn. Se leien am Auto, mir kënnen se awer nach testen. Ah ja, dat kann ech nach Mat de Gréisste wollte mer jo kucken. Ech hunn net. Jo, ech kann net direkt. Jo, well ech déi ass eng Schuh. Gutt, wee koordinéiert dat? Lucie. Dräi Bengelen, dräi Fändelen, dat geet duer. Mir kënnen dat och nach eng Kéier per Newsletter un all d'Membere schécken. An wat ech, denk och drun, mir hunn nach dee Banner, wou drop steet TTIP op den Tipp, oder wat hu mer drop geschriwwen? Demokratie ass keng Handelswuer. Genau, dat einfach och nach eng Kéier mat apaken. Dat kënnen och zwee Leit unhalen, dann hu mer, si mir present an dat geet duer. Musse mer zu mindestens 5 Leit just do sinn, dann optimal wär 6, dann just dass de am Kapp hues wéivill Leit s de mobiliséiere muss. Den Yvon ass jo mol schonn do, den Andy huet gesot e wär do, ech sinn normalerweis do, seet de Gerd, du bass do, da si mer schonn zu 4, mobiliséier nach 3 Leit, da wär top, dann dat geet duer als Delegatioun. Jo, e Samsden. Elo Samschden. 10 Auer op de Gare, ne? Nee, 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 net op der Gare. Dach, op de Gare geet fort. Ah, et ass eng, eng, ok. Jo, jo, Cortège, dann ëm hallwer 12 ass dann bei der Heeschefra. Ech hunn lech jo alles wéi d'lescht Joer bei der Heeschefra. Jo, jo, mee et geet op de Gare fort. D'lescht Joer ass et op der, ass et dach um Glacis fort. Nee, dat war virlescht Joer. Dat, d'lescht Joer ass dat jo kuerzfristeg iergendwéi ofgesot ginn. D'lescht Joer ware mir just op bei Teechen. Nee, et war am Ufank am Comité geplangt, mee dono war et dann net geplangt. An een aus dem Comité huet eis du kontaktéiert, well en awer trotzdem eppes organiséiere wollt. An dat ass dann elo komplett an d'Hous gaang. Gutt. Ganz clever, während engem Maartdag an der Stad eng Demo ze maachen, mee dat ass eng aner Geschicht. Do si vläicht méi Leit, déi et matkréien. Wéi vill Auer geet déi Demo iwwert lass? Ëm 10, Ben, ëm 9, ëm 9 op der Gare. Ben, du kanns doheem an den Zuch klammen Maach einfach a bis dohinner fueren. Maach einfach d'Nuecht duerch. Jo. Elo e Samschden. Ben, du bass jo, du bass jo bei der UNO aktiv, da muss de jo kommen. Gutt. Nächste Punkt, Lucie mengt ech an nervt d'Leit datt se datt se kommen. Also richteg dohannert bleiwen bis der soen jo ech sinn do an dann eventuell och en Treffpunkt ausmaachen 10 Minutte virdrun wou mer eis gesinn an datt jiddwereen Polo, Jackett oder wat och ëmmer unhuet. Poloe kann een iwwerens gutt iwwer Softschellen undoen. Just als Erënnerung. A wann wann dann opfält, datt mir déi eenzeg sinn an a Jackett an de Poloen iwwert der Softshell, kann een nach ëmmer de Polo ausdoen an an d'Täsch stiechen. Nee, dat ass, da bass de fir déi zwee Fäll gewappnet. Op, weess de, wann déi Gréng dann an hire grénge Jackette mat do stinn, dann kanns de däi Polo driwwer doen. Wann déi Gréng net do stinn, dann dees de, méchs de en an d'Täsch an dann ass näischt geschitt. Da gi mer just mat de Fändelen. Mee mir sollten eis net all d'Chance entgoe loosse fir kloer ze weisen, datt d'Regierungsparteien hei Schmu bedreiwen. Gutt, eestëmmeg beschloss, mir maachen do mat. Don däerfe mer do souwisou net maachen, also. Ech invitéieren dann dono op e Patt fir déi, déi do sinn. Vläit motivéiert dat deen een oder anere méi, datt et och nach e Patt gëtt dono. Karate. Top 7, Luxtresor. Luxtresor. Yvon kann eis dat erzielen. Majo, deen Safe deen hei ass, do ass wuel de Code gewiesselt ginn, mee do feelen nach ëmmer Schlësselen. An soulaang déi Schlësselen do net opgetaucht sinn, ass dee Safe am Fong geholl null geséchert. Et brauch nëmmen ee mam Schlëssel ze kommen an de Safe erëm opzemaachen. Ass Mir dat. kënnen eis net erënneren, datt mir déi Schlëssele jee eng Kéier kritt hätten. D'Fro ass eben och. Ass dat Iech dat wäert? Voilà, et ass entweder deent oder dat anert. De Code wiesselen, dat huet 60 Euro kascht, a fir elo dat ganz Schlass ze wiesselen, dat géif eis da 500 Euro kaschten. 600 Euro, jo, 500. Also mir wëssen, wann eng Kéier agebrach gëtt an et ass alles aus dem Safe geklaut an et si keng Abrochspueren vum Safe do, wësse mer jo ween, also den eenzegen deen de Schlëssel gehat huet, dat ass eben de Virbesëtzer vum. Vum Safe. Vum Safe, dem, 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 ja, Constructeur Maréchal, dat heescht. Bei hinne mol nofroen. Hate mer schonn a si hunn gesot. Mir kënne scho frou sinn, dass se de Code erausgeréckelt hunn. Se wëssen, nee, se wëssen net méi wou e läit. Se ware geplënnert an se wëssen einfach net. Ech ginn och dovun aus, datt se net. Déi hu warscheinlech iergendwou am Keller esou eng Kludder leie mat 7.000 Schlësselen dru vun alle Bauprojeten, déi se jee eng Kéier gemaach hunn, déi elo einfach un engem Rondel hänken. An deen, deen eng Kéier déi Kludder mathëlt, deen huet e sacré Job, fir ze probéieren, iwwerall eranzekommen. Firwat ass do e Code drun a Schlësselen dru? Firwat kritt een dat, wann een e Code aginn huet, mat engem Schlëssel trotzdem? Dat verstinn ech elo net direkt. Dat ass de Backup. Backup, jo. Wann d'Batterie eidel ass, wann. Ah, ok, ok, dat ass esou en Noutschlëssel. Ok, ok, ja, an de Hang. Nee, mee bis elo hu mer den Tresor nach net vermësst. An déi deierst Saachen, dat si Saache wéi Beamer oder Laptopen, déi An d'Backuppen hu méi eng, déi hu méi eng Sécherheet géint d'Police a géint Feier a géint Waasserschued, wéi datt se eng Sécherheet géint e physikaleschen Abroch hunn. Well wann een wëllt abriechen an alles wëllt mathuelen, dann hëlt en alles mat. A wann d'Police wëllt alles mathuelen, dann hëlt se den Safe esou mat a se flext en op. An et ass elo kee Safe, deen net opflexbar wär. Also. Dat gëtt et souwisou net. Mir sinn anscheinend scho probéiert hei, ne? Jo, mee dat war, de Maréchal hat jo eng Agebrach kritt. Eng agebrach kritt? Jo, jo. Ah ja. Säitdeem gëtt eng Alarmanlag. Kuck mol, ech stinn drënner. Ënnert dem Jo, Safe. do hat ee gutt probéiert. Gutt. Also net ugeholl, dat heescht d'Rechnung ass, déi éischt Jo, Rechnung ass bezuelt. déi éischt Rechnung gëtt bezuelt. Kanns een enker Merci soe fir d'Offer, mee sees dem Yves och enker schéine Bonjour nach enker vun mir. Mee et wär. Lucie, mir kéinte jo enker eppes iesse goen. Gutt, Top 8, do hunn ech en erfreelechen Top, jee nodeem wéi der et gesitt. Ech hunn e Kolleeg, dee sech rezent selbststänneg gemaach huet, dee Portmonnaie verkeeft, an deen huet elo den Invest gemaach, fir op dem Chrëschtmaart eng Bud ze lounen, wärend deem ganze Mount an der Stad. Ech kann Iech soen, et ass net geschenkt. Ech sinn hannert dech gaangen, wéi ech de Präis héieren hunn, an dat ass ouni deng Main d'oeuvre fir déi Bud de ganzen Dag ze bespillen. Mä wann s de däi Stonneloun matrechnes, da bass de locker 6 bis 7 Mille lass. Déi mussen erakommen. Dat ass fir an engem Mount ass dat awer fatteg vill Geld am Retail. Mol kucken, ob et sech hanne lount. Hien huet awer offréiert, datt hien och géif Produite vun eis op Kommissiounsbasis verkafen. Dat heescht, mir géifen de Stock stellen, hie géif se verkafen, hie géif eng Marge drop halen an de Rescht géife mir kréien. Respektiv hie géif et verkafen, mir géifen de Verkafspräis kréien a mir géifen en anescht indemniséieren. Jo, pro Artikel, deen e verkaaft huet, iergendeppes. Genau. Kickback huet de Virdeel, datt dat Ëmsaz generéiert. Hu mer net nach Käerze vun. Jo, déi verkafe mer do net. Déi kanns du net verkafen. Mee d'Idee ass, jo. Kann natierlech elo net de Piratepartei-T-Shirt sinn, dat ass. Dat ass net och hir Brand. USB-Sticken, wou mer virinstalléierten Tor drop setzen. Tails, weess du, einfach Tails USB-Sticken. Du kanns, also alles wou elo net offensichtlech drop steet Piratepartei. Huet den CRL net nach Gadgeten déi et verkaaft géintiwwer? Sou steet jo dann net Piratepartei. Ech géif am léifste Saachen hunn déi unbranded sinn. An ech denken datt mer do kéinten eng schéi Gamme zesumme kréie vun e puer Saachen. Just eng domm Fro, firwat? Geld. Nee, nee, ech verstinn dat. Nee, ass kloer. Mee firwat muss et unbranded sinn? Well soss de Stand bemol dat Dräifacht wäert kaschten, well hien en Tarif vun der Stad Lëtzebuerg kritt als jonken Entrepreneur. An ech bezweifele ganz akut, datt d'Piratepartei géif ënnert de Statut jonken Entrepreneur falen. An. Mir si jonk. Ja, nee. Also, Du bass jonk am Geescht. Vläicht esou Nerd-T-Shirten oder esou Geschichten. Ech hat och un esou Saachen geduet. Eventuell RFID-Hülsen, déi, vue datt e souwisou Portmonnaie verkeeft, géif dat schonn mat do eraspillen. Tales kéint ee verkafen. Generell eng Idee fir et ze maachen, jo, nee? Nee, näischt ze verléieren. Naja, dat ass jo eng komesch Ausso. Mir musse scho Stock sourcen, mir musse scho Saachen akafen. Wa mer do drop sëtze bleiwen, dann hu mer et gutt. Jo, mee gutt, dat ass déi Lëscht do, do stinn aner Saache vu wegen. Nee, nee, dat ass eng Rei. Dat ass net ouni finanzielle Risiko, dat wëll ech ganz, ech wëll net, datt Der elo mengt, et wär kee Risiko do. Mee de gréisste Risiko ass, datt mer herno Stock hunn. Mee déi USB-Sticke musse jo net besonnesch eng grouss, wann ech mech richteg erënneren, Tails brauch zwee Gigabyte, oder? Kann een dann net e bëssen antizipéieren, datt een dann nodréiglech de Logo drop mécht? Dat ass ganz schwéier. Also grad USB-Sticken, déi gi quadri bedréckt, do déi bedrécks de eemol an net zweemol. Dat ass Gepiddels, dat ass Substandard. Jo. Dat heescht, du misst. 4 Gigabyte. 4 Gigabyte. Dass de eng Home-Partitioun vun engem Giga hues. Dat geet. A mir gëtt dat net ze komplizéiert, wann s d'Leit esou ee Stick gëssen, da mussen eng eng Véierelstonn erklären, wat drop ass a wéi et geet. Nee, et ass einfach en séchere Betribssystem, deen s de iwwerall boote kanns. Do brauchs de mol näischt ze installéieren, dee fachs de einfach eran, bass fäerdeg. Muss just an d'Bios trippelen, da bréngt däi schon jidderee fäerdeg. Nee, mee deen, deen dat verkeeft, bréngt. Deen, deen dat keeft, mir maachen eng kleng Erklärung derbäi. Jo, du muss einfach eng Doc dran, bass de fäerdeg. De Punkt ass, dat gëtt och keng 10.000 Mol kaf. Mee wa mer där 100 fir 5 Euro verkafen, dat sinn awer nach 500 Euro. Also optimistesch. Wéi, wouhier wëssen d'Leit, dass se do dat kréien, respektiv een dee laanscht Mir geet? kënnen zum Beispill op sozialen Netzwierker soen, datt mer et begréissen, datt et Tails um Chrëschtmaart ze kafe gëtt. Jo, okay. Jo, mee Jo, mee da maache mer Reklamm fir, fir eng Firma. Wat? Da maache mer doduerch awer Reklamm fir eng Firma. Mir maache Reklamm, datt et eppes do ze kafe gëtt. Jo, maache mer och an anere Fäll. Wéi gesot, ech denken, datt et och nach aner Saache kënne ginn. Mir kéinten zum Beispill e coole Kleeseschers-T-Shirt maachen, deen e bëssen nerdy ass an dee verkafen. De Kleeschen, de Kleeschen an den Ouschterhues, déi do stinn a soen, Wosst du och, gleefs du och nach ëmmer u mech? Sou zweeten oder drëtten Degré, weess du, Saachen, déi d'Leit gären engem ënner de Chrëschtbeemche leeën. Wat? Sorry, mee dat ass dat éischt, wat op. Ganz éierlech, ech hunn och schonn u Strëmp geduet, weess de, fancy Muster, 100 Puer, weess de, bei fancy Muster, grad well Strëmp ginn et bei Männer just nach zwou Gréissten, ne, bei esou, bei esou Kostümsstrëmp, do gëtt et just nach 38 bis 42 an 43 bis 46 an that's it, ne. Oder Kleeschen, en T-Shirt beim Kleeschen, dee Spaghetti ass. Jo, mir kënnen och e Kleeschen deen Spaghetti ësst oder, also ech mengen un Ideeë géif et eis net mangelen. D'Fro ass, wat gi mer eis als Limite fir dat ze maachen? Soll ech mol mat him kucken ob en op Ideeë kënnt wat hie selwer net wéilt op de Stock huelen an soll eis einfach Ideeë ginn. Saachen déi mer bëlleg sourcë kënnen an fir héich Margen kënne verkafen, sou datt hien och nach gutt eng gutt Marge selwer kann drop hänken. Jo? Jo? Nee? Vläit? Groussen Enthusiasmus. Jo, jo, waart, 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 waart. Wéi kanns du dech net? Nee. Elo kommen ech awer mat engem Top, deen tendenziell. Ech weess, den deierste ganz hanne geluecht, oder? Nee, dee ganz deiersten, deen, dee kënnt, waart, kënnt nach en deieren. Do, waart, do kréien ech nach. Pardon, ech setze permanent riete Punkte bäi. Gutt, Support Refugees. Ech hat elo dës Woch en Treffe mat e puer Refugees an déi hu mer ee grousse Problem erzielt, dat ass nämlech, wa se fäerdeg sinn, wa se da bis unerkannt sinn, iwwerens e Problem, deen och RMG-Empfänger betrëfft, ass, datt se keng Wunneng fannen. Si hunn e Budget, wéi all RMGist, ëm déi 500 Euro de Mount fir en Zëmmer. Zëmmer mat Kichen an Sanitär natierlech dann drun. Dee Budget ass natierlech fir Studioen duerch d'ganz Land quasi onméiglech. Dat heescht, ausser WGen ginn et scho keng Moyenen. An dann de gréisste Problem ass net déi 500 Euro opzebréngen, well déi kréie se all Mount vun der, vum Fonds social iwwerwisen. Do geet et haaptsächlech ëm d'Garantien. Zwee Méint Garantie, dräi Méint Garantie kënne se einfach net opbréngen. An och kënnt nach eng Maklergebühr derbäi vun 2,18, 2,34 Prozent vum Präis. An da si mer definitiv jenseits vu Gut und Böse. Dat heescht, si musse 4.000 Euro virstrecke fir eng Wunneng da fir en Zëmmer vu 500 Euro ze kréien. Lo war mir esou d'Idee komm, dat ass jo e Problem, dee léisst sech léisen. De finanzielle Risiko hält sech u sech a Grenzen. Wat ee muss maachen ass, en Haus lounen, 4, 6, 4 bis 6 Kummeren, an déi da gemëscht un RMG-Empfänger an un unerkannte Flüchtlinge verlounen. Dat géif eppes zur Cohésion sociale bäidroen a mir géifen eppes Sënnhafteges mat eise Steiergelder maachen. An dann och deenen anere Parteien soen, wa si géifen dat proportional zu hirer staatlecher Finanzéierung maachen, dann hätte se ville Leit, déi am Wanter op der Strooss misste wunnen, däitlech besser gehollef, wéi doriwwer ze schwätzen. Dat ass natierlech e gewëssene Guerilla-Marketing an e gewëssenen, Natierlech och Pub, Kommunikatioun, mee wat ech méi laang déi Idee esou a mengem Kapp rumouere loosse, wat se mer méi sympathesch gëtt. Ugräifbar Risike si fir eis de Risque locatif, déi Leit kënnen einfach net bezuelen. An da misste mer se rauspuchen. Schlecht fir d'Kommunikatioun. Den anere Risiko ass natierlech, datt mir d'Garantie stelle vum Haus. Dat heescht, datt, wa se eppes futti maachen, dat als éischt emol bei eis géif geholl ginn a mir missten eis erëm güttlech un deenen halen, déi dat gemaach hunn. Schwiereg. Virdeel wär zum Beispill, mir kéinte soen, mir bidden an deem Haus eemol d'Woch e Lëtzebuergeschcours un. Ech hätt do och schonn een, deen dat géif offréieren. Dat heescht, datt ee souguer kéint soen, déi Leit, déi do wunnen, kënnen direkt a kënnen nach Leit invitéieren, fir do Lëtzebuergesch ze léieren. Ech hat mech elo mol esou graff ëmgekuckt, 500 Euro de Mount fir en Zëmmer, du fënns Haiser mat 4 Zëmmere fir ënner 2.000 Euro de Mount ze lounen an du fënns Haiser mat 6 Zëmmere fir ënner 3.000 Euro de Mount fir ze lounen. Dat ass maachbar. Dat heescht, mir kënnten och nach, wëlls de Benefice och nach drop maachen? Nee, d'Idee wär, datt mer Null mal Null geht auf an dat muss et. Well soss zerwéiere mer eis un deene Schwächsten. De Virdeel wär awer, en Haus mat 6 Zëmmeren à 500 Euro, dat sinn 3.000 Euro de Mount. Jo, Ëmsaz, jo. Geet dat duerch bei de Cour? Mir lounen en Haus, mir verlounen et weider. Mir mussen ee Prozent Benefice drop maachen. Dat heescht, mir, wa mer et fir 3.000 Euro alounen, musse mer et fir 3.100, 3.030, 3.100 Euro weiderverlounen. Dann, do fënnt ee bestëmmt eng Méiglechkeet à la Spenden oder esou eppes fir, nee, well dat ass jo eng, dat wär jo och eng schlecht Kommunikatioun, wann et heescht, mir maachen dat, fir datt mer vun deenen. Nee, den Ënnerscheed ass, gëtt erkläert doduerch, datt mir et virmiwwléieren. Dat mir? Et virmiwwléieren, well dat ass jo och de Problem. Déi Leit kommen era, déi kommen, déi kréien de Statut vun haut op muer kréie se gesot, du muss elo aus der Weilerbaach eraus. Déi kréien hire Statut an den Dag drop mussen se an der Weilerbaach eraus. Déi kréien hire Statut a mussen den Dag drop aus der Logo eraus. An da stinn se do an dann hu se näischt. Null, nada, niente. Wéi heescht déi Associatioun, déi, wou ee ka seng eidel Wunnengen kann un déi verlounen, déi da kucken, datt esou een ee Sozialfall erakënnt? Dat hänkt vu, et gëtt eemol d'Immobilière sociale, déi dat zu engem groussen Deel iwwerhëlt. Da maachen et ganz vill d'Offices sociauxen an de Gemengen et. An dat war et. National gëtt et just d'Immobilière sociale, déi vum Fonds de Logement ofhänkt. déi aner Problemer hunn. Bass sécher, dass et dat net déi eenzeg ass, also dass et soss keng aner Organisatioun gëtt? Et gi sécher aner Organisatiounen, déi esou Saache maachen. Et geet net drëm, mécht eng aner Associatioun. Ech mengen, et gëtt genuch Besoin. An de Punkt ass, ganz éierlech, dat doe wär e Mediacoup, deen tässels de enger csv, déi sech chrëschtlech-sozial nennt, virun d'Nues. A sees, Wat maacht Dir? Wat hutt Dir gemaach? Dat tässels de engem, enger DP virun d'Nues. An da frees d'Familljeministesch, Firwat mussen ausserparlamentaresch Oppositiounsparteie Wunnraum schafen, wann de Ministère et net fäerdeg bréngt? Dat knalls dem Fränz Bausch virun d'Nues a sees, Här Bausch, bei eis si keng Flantermais a Gefor. Also. Woubäi, do muss en en Dag fannen, dass en eng Kéier zu Land ass. Haut ass jo schonn erëm zu Paräis. Blöd mécht dat och esou fir d'Kamera, weess de, dass een, dass een dat dann och ka schéin an, an esou Soundbites schneiden an du, du schrei, du schécks ëmmer dem, dem Kwiatkowski do den, de Video, hein, vun eemol de Mount, datt hien dech erausschneit an dann. Dat hunn se all, dat hunn se all. Jo, grondsätzlech gutt, schlecht, mëttelméisseg, blöd Idee. Also d'Idee ass mer wierklech ganz sympathesch. Dat eenzegt wou ech mer Gedanke maachen ass, wéi solle mir dat geréiert kréien? Well dat ass jo dann en Haus mat 6 Leit ënner Ëmstänn. Ëm déi muss sech dann och bekëmmert ginn, fir dass dass de se fënns, dass de mat deem dohinner fiers, dass de ech weess net wat alles mëss. Also ech mengen, fir eng Wunneng déi kommen, dat ass. Do sees de ganz einfach an der Weilerbaach, hei wann der een erauspucht, da schéckt e bei eis laanscht, bis dass déi 6 Stonne sënn, dann ass et gutt. An da riffs de een un an du sees, elo net méi. Nee, mee dat ass och net dat eenzegt, mee dat ass eppes vu villem. Wann wann iergendeppes um Haus futti geet, ech weess net, wou s du dann an der Flicht bass, Als Hausmeeschter soen ech mol. Ech postuléiere fir Hausmeeschter. Dass de an der Pflicht bass fir. Gëtt kee Benefice do mat der Wirtschaft, also kënne mer kee Benefice. Fir d'Bieren ze wiesselen a sou weider. An dat ass dann dat anert genau. Dat muss dann däi Kontrakt eraschreiwen. Genau, da muss de mol esou en Haus fannen, wou deejéinegen da d'accord domat ass, dass de dat ënnervermëttelt kanns. Mir gi mat engem Budget dohin, mir gi mat engem Budget dohinner, deen, dee géif duergoe fir verschidden Haiser ze kafen. Mir ginn deenen eng Garantie locative fir dat Haus, wat se net forcément soss zwee Joer verlount kréien. A mir ginn hinnen eng Garantie locative. A mir këmmeren eis drëm, datt d'Haus voll ass. A wann et eben net voll ass, dann huele mir de Risque locatif. Dat ass fir de Vermieter vill méi interessant wéi alles anescht. Mä ënnerstëtze mer domadder dann net och vläicht Vermieter, déi vill ze héich Präisser maachen? Weess de, also vun egal wéi s de dréins, du kanns do awer eppes, eng schlecht Kommunikatioun draus resultéieren. Firwat mir lounen en Haus, also pardon. Jo, mee ze deier. Mir bezuele jo net ze deier, well soss kéinte mer eis, soss geet et finanziell net méi op. Mir kënnen net iwwer exorbitant Präisser bezuelen, well mir mussen, wa mer e Sechszëmmerhaus lounen, musse mer ënner 6.000 Euro, ënner 3.000 Euro de Mount bleiwen. Eng einfach, en einfache Calcul. Jo, mee anerwäerts, wann ech e Proprietär wier, wéi, pardon? Oh, Entschëllegung. Jo, nee, wat, wat vläicht och e Risiko ass, dat ass, bon, wat geschitt, wa lo dem Haus eppes geschitt, zum Beispill wa lo iergendwellech Neonazien derhannert kommen an do Flüchtlinge wunnen a si stiechen d'Bud un, Oder wann d'Flüchtlingen ënner deem Sträit kréien. Dofir ginn et Assurancen. Dofir gëtt et Assurancen. An déi kommen och fir esou Saachen op. Also mir hu jo domadder näischt, also mir hätten domadder jo näischt ze dinn. Jo, wann mir dertëschent sëtzen, dann hu mir dann assuréiere mir de Risiko, dann musse mir Proprietär. Dat ass jo awer och dann. Mir si jo net Proprietär. Nee, mir sinn net Proprietär. Mir hunn eng RC fir alles, wat mir oder eis Sous-locatairë futti maachen. Jo, mee wann awer elo ex Drëttleit eppes futti maachen. Dat ass dem Proprietär säi Risiko. Dann ass et de Proprietär. Jo, firwat, firwat soll just deen, deen derzwëscht sinn? Firwat soll just deen sinn, dat deen derzwëscht ass? Ass, da riskéieren d'Propriétaire, wa se héieren, mat mer wëlles hunn, da riskéieren se ze soen, nee, net mat mir. Jo, gutt, dann Ma da kënne mer nach ëmmer, wann dat tatsächlech de Fall ass, da kënne mer nach ëmmer no zwee Méint, wou mer dat probéiert hunn, kënne mer nach ëmmer un d'Press goen a soen, hei, mir hu lo probéiert en Haus ze fannen an d'Proprietären hei zu Lëtzebuerg wëlle keent ginn. A well de rechtleche Kader net gutt genuch ass, B well den d'Ofsécherung net gutt genuch ass, C well ech weess et net. An da kënne mer dat benotzen. Dat ass dann e manner gudde Coup, mee kuerz viru Chrëschtdag wär dat, mengen ech, och e gudde Coup ze soen, déi privat Miethaie wëllen deene Schwächsten um Marché, net emol wa se eng Mietgarantie kréien, verlounen. Da wär dat nach ëmmer, da si mer nach ëmmer d'Partei vum klenge Mann a mir hätten eppes gemaach, wat nach eng Kéier géif Opmierksamkeet virum Chrëschtdag dorobber werfen. Da kënne mer dat nach mat engem Comic vum Mister Scrooge ënnerleeën an da si mer, si mer Viva la Revolution! Pardon, ech, also. Et ass zwar hei am Haus keng 6 Leit, mee 20 Leit. Vläicht méi wéi déi dat Neen, et wëssen. gëtt, neen, et gëtt esou Saachen ewéi Kontrakte, do steet ganz einfach dran, wann een dohinner kënnt, een huet eng Zëmmer an do dierf en nëmmen eleng dra wunnen. Fäerdeg. All aner Saachen, wann en sech net dorunner hält, kritt en eng Verwarnung an duerno am allerschlëmmste Fall muss de ganz einfach d'Tüte schécken. Dat ass dann eben esou. Also dat ass. An da kréien déi Leit, déi dunn anerlaabt do sinn, kréien Hausverbuet ausgeschwat, däerfen net méi eran. Wa se awer erëm dohinner kommen, Ausser da. fir d'Kueren halt, ne? Nee, wa se en Hausverbuet kréien, kréien se ganz en Hausverbuet. Nee, also wéi gesot, dat ass, dat ass Standard, Standardprocédure, wéi bei direkt ass. Do muss een allerdéngs och oppassen, datt. Dee Risiko gëtt och, wann s de dunn e Student verlouns. Mee a gleef mer, do hunn ech och scho Saache gesinn. Also heiansdo ass et méi schlëmm, wann s du dunn iergend en, ech weess net, en héijere Beamten oder esou wat kriss, déi sinn heiansdo méi chiant ewéi. Déi hunn dann no 12 Kazen do wunnen, ouni datt s de am Kontrakt stoung, du däerfs keng Hausdéieren hunn. Ma da kënne mer jo och esou eppes Gemëschtes maachen, hallef Studenten an hallef Refugiéen, dass dat och mat där Hätt gär hallef RMG-isten an hallef Refugiéë fir ze verhënneren, datt een eis virwërft, dir maacht just eppes fir d'Flüchtlingen, mee näischt fir d'Lëtzebuerger aarm Leit. An da soen ech, hei mir maachen fifty-fifty. Kënne mir esou eng Klausel bei der Vermietung iwwerhaapt integréieren? Dat ass jo, kann een, jee nodeem wéi ee wëll, als diskriminatoresch interpretéieren. Oder geet dat a Richtung sozial Wunnengsvermiddung? Mir kënne jo selektiv, mir mussen dat jo net soen, mir kënne selektiv eis aussichen, u wee mir verlounen, soulaang mir dat néierens. Jo, mee mir verkafen der der jo no esou. An da kënne. Nee, mir soen, mir verlounen u Leit, déi sech net méi wéi 500 Euro de Mount kënne leeschten. An dorënner fale Flüchtlingen a Leit, déi den RMG kréien. Wéi fanne mer déi Leit an deem, an där Strategie? Maache mer en Opruff? Also gleeft mer, ech poste muer op Facebook, datt ech 6 Zëmmere fir 500 Euro de Mount hunn an gleeft mer, ech hunn iwwermuer hunn ech 80 Leit hei stoen, déi sech bewerbe komme fir déi Zëmmeren ze kréien. Dat ass, do kriss de souguer Leit, déi bei KPMG am Stage sinn, déi kënnen dohinner kommen, well déi bezuelen haut och 1.000 bis 2.000 Euro fir en Zëmmer de Mount hei zu Lëtzebuerg a kréie keng Pai bei KPMG während där Zäit. Also e Stage bei KPMG kascht dech zwëschen 2 an 3.000 Euro de Mount, wann s de dat zu Lëtzebuerg hues. Also, mee ech mengen net, de Risiko, déi Bud voll ze kréien. Neen, also dat ass dat fir wierklech. Mir kréien d'Bud voll, de Problem ass éischter fir d'Bud herno erëm weider ze Nee, sérieux, jo, also du weess wat ech mengen, et ass, de Problem ass éischter fir engem, deen elo wierklech näischt méi bezilt, alles futti mécht, déi aner alleguerten nervt an esou weider, fir deen erëm erauszekréien. Dat ass méi e Problem ewéi fir een ze fannen, deen erakënnt. An a Sechser WGen hunn ech d'Erfahrung gemaach, datt deen, deen se wëlle lass ginn. Déi ginn se och lass, jo. Also ech fannt d'Idee wierklech gutt, Also mee. vue datt et wéi eng WG opgebaut wär, well nëmmen eng Kichen a vläit zwee Wuelzëmmeren, denken ech, datt do schonn en Zesummeliewe muss entstoen. Gëtt et och, jo. Mee wéi gesot, also mee. Déi si relativ onfrëndlech mat Leit, déi sech net un d'Spillregeln halen. An ech kennen do Leit, déi si, déi a sou Fäll waren an déi hunn ganz séier d'Seegel gestrach géintiwwer vu 5 Leit, mat deene se zesumme wunnen an déi se lass wollte ginn. An fir eis ass et wéi en normale Vermieter. Mir mussen net méi maache wéi eemol de Mount disponibel sinn, fir d'Bieren an de Pièces communen ze wiesselen an d'Schlass ze verwalten an Bréifboîteschlësselen ze verdeelen. A kucken, datt de Loyer kënnt an, ja. Also ech fannen d'Idee wierklech gutt, mee do misse mer wierklech kucken, datt mer iwwerall Sécherheet hunn. Dat ass awer schonn en enorme Schrëtt, well mir obligéieren eis jo vis-à-vis vu 6 Leit, deenen en Iwwerdaach ze garantéieren. Dofir net, datt dann op eng Kéier, nodeems d'Kontrakter sinn, datt et dann de Mount duerno heescht, jo dat dierft Der eis hunn oder ech weess net wat alles. Ech mengen, datt mer do jo Kontakter hu fir mietrechtlech eis do ofsécheren ze loossen an ech mengen, datt mer dat mat der OMC zum Beispill, mir haten och schonn eng Kéier e mietrechtleche Litige, dee mer, wéi bis den Affekot den éischte Bréif geschriwwen hat, war den Litige ganz séier vum Dësch, well Ech mengen, datt mer eis do, datt mer do e Kontrakt fannen, dee, dee fonctionnéiert. Well, wéi mir och mëttlerweil wëssen, ass, wa mir engem eppes verlounen, obwuel mir dat, him dat guer net däerfte verlounen, dann ass deen, deen de Kontrakt mat eis huet, ass esouguer par rapport zu, zu deem iwwert eis, virun eis nach am Recht. Also, de Risiko fir déi, déi vun eis lounen, ass méi geréng wéi fir de Vermieter, deen eis et verlount. Dat ass. A ganz éierlech, ech mengen, datt dat eppes wär, wat eis demarkéiere kéint, wat kéint soen, hei, a ganz éierlech, et fält wuel an eise Parteizweck. Wëll soss nach een eppes drénken? Merci. Merci Sven. Jo, grondsätzlech also en faveur. Fannen dat eng cool Idee. Wie këmmert sech drëm? Ech géif elo mol eng Sich no Haiser lancéieren, déi och ÖPNV-technesch gutt ugebonne sinn. Ech weess, datt de Flëpp gutt Kontakter huet, fir d'Bud herno voll ze kréien an. Déi sinn nach ëmmer. Déi waarden nach ëmmer op hiren Interview, ech weess. 11 Méint ongeféier. De Kolleeg, dee vu Kunduz kënnt, déi haut erëm vun den Taliban ageholl gi sinn, dee waart och elo scho säit 9 Méint op säin Interview. Wéi huet d'lescht Kéier gesot, Mir verléieren en Iraner. Mir feieren dat mëttlerweil, wéi wann ee Gebuertsdag hätt, wann en en Interview kritt, mee a Wierklechkeet veraarschen se eis. Du kriss, well soulaang s de keen Interview kriss, häls de de Bak, well Du riskéiers jo soss net an däin Interview geruff ze ginn. A soubal s de däin Interview hues, häls de Bak, well da kanns dech jo just nach Méint halen, handelen. An am Endeffekt ginn et do Leit, déi liewe säit 3, 4 Joer am Limbo. An d'lescht war ech op enger Infoversammlung vum OLAI zum Thema fir Leit, déi wëllen e Refugié bei sech ophuelen. Dat ass alles, wat den OLAI hinnen net seet, Maacht et net. Also obwuel dat ass mega, ech, pardon fir den Detour, mee ech muss mech och kuerz ranten, et ass. Degoutant. Soen der genau dat, wat mer elo och hei héieren hunn als Angschtfacteur, Pass op, du hues keng Garantie, datt deen dono geet, dee kéint herno fir säi Liewen do wunnen, dat ass wéi e Kand. Wann dee kee Geld méi vun eis kritt, da muss du dech ëm e këmmeren. Wann, wat hunn se nach gesot? Ah jo, an dir huelt jo elo ëmmer gäre Leit op, a wa mir se dann herno mussen ausweisen, da maacht der eis en déckt Ouer, datt mer en ausweisen. Jo, obviously. Dat heescht, d'Noleit hunn einfach kee Bock drop, datt d'Leit sech opreegen, datt Flüchtlingen ausgewise ginn. Dofir wëllen se net, datt Flüchtlingen dezentral ënnerbruecht ginn. Mee ginn et och net, ech weess net, iergendwelch Richtlinnen, déi besoen, wann s de ee mat esou engem Statut hues an dee kann net bezuelen, datt s en dann awer net erauskriss, datt en an engem besondere Mieterschutz steet oder ech weess et net. Nee, ass genau sou wéi beim RMG, da kënnt der dat. Also beim RMG ass et, mir mir huele just Leit déi unerkannt sinn. Dat si Leit déi gi behandelt wéi e lëtzebuergesche Citoyen. Déi aner kënne mer net ophuelen, well déi kréien nëmme 25 Euro de Mount. Domadder lounen se näischt. Do kann ee jo dann och souwisou nach kucken, wie mer herno ophuelen. Jo, do kann een och Leit mat potenziell bessere Beruffschancen oder mat manner Ech gudde wollt elo Beruffschancen. soen, do zu Ënsbech sinn do Bauingenieure ka perfekt Englesch, ma en ass elo déck mat Franséisch emgaangen, mee zwou Stonnen de Mount, dat ass net déck. Bon, dee kritt direkt eng Plaz, dat ass. Jo, dat, also ech gesinn dat Haus schonn als Halfway House zwëschent dem Centre an dem. An dem fräie Wunnengsmarché, wou se dann, soss musse mer nämlech all zwee Méint en neit Haus bäilounen, an da fänkt et iergendwann un, si mir eng Agence immobilière, dat wëlle mer och net maachen. Dann maache mer et wéi de CIPA, déi ass déi gréissten Immobilière aus dem Land. Jo, jo, nieft dem Mammenhaus. Dat ass d'Gesellschaft Lafayette. Jo, jo, ech weess. Gutt, de Flëpp hëlleft mer e bëssen. Am beschten esou, datt mer eppes fannen, wat vum ÖPNV gutt ugebonnen ass mat dem Rescht vum Land, well dat sinn déng Refugiéen, déi 15 Minutten duerch de Bësch musse lafen, fir op de Bus an dann zwou Stonnen. Dat sinn d'Revoluzzer vu Buerschent. Déi sëtzen do op engem ale Camping, si schéi Chaleten, am Summer ass dat och flott. Mee wann elo keng Kaze ginn, ass et net méi schéin. Jo, mee se ewech, déi hänke se an d'Zëmmeren op an dann ass d'Fiichtegkeet an et ass en Grand Amage. Ech soen, déi, déi mir elo bei eis zu Ënsber hunn, déi, dat war elo flott, 4 Méint, Halligalli, et war vill Betrib an alles. Mol endlech eppes lass am Duerf. Den Hierscht ass och elo nach schéin ze kucken, mee dono ass et trostlos bis Mee. An da, wann s de an d'Stad wëlls vun Ënsber fueren, annerhallef Stonn. Zu Buergen am Lach. Buergen am Lach, eh? Ma jo. Mä do ass wat sinn da Wirtshaiser? Jo, mee mat 25 Euro gees de do net hin. Nee. An dann trëppels de mol 15 Minutte bis du iwwerhaapt um Busarrêt bass. Jo. Ne? An da fiers de zwou Stonnen. An a wann s de net pünktlech an dengem Sproochecours bass, da refuséiert iergendwann den Olai deen ze rembourséieren. An da sinn deng 25 Euro, déi s de de Mount kriss, och schonn nees fort. Also, jo, bon, ech kéint mech déi ganz Dag opreegen, mee bon, ech kucke mol. Ech hunn, kennen do och e Pensionnaire, dee sech sécher géif e bëssen ëm d'Betreiung vun deene Leit këmmeren, deen elo ab Dezember Pensioun huet. Do muss een net all Dag sinn, do muss een eemol de Mount eng Optioun bidden, fir datt d'Leit kënnen mat eis schwätzen, an dat war et. Top 10, Camionnette, Déi fonnte Camionnette des Daags, déi huet sech drëm gekëmmert fir mer do all. Entschëllegt, pardon, ech dat ënnerbriechen, mir hunn elo nach näischt ofgestëmmt. Musse mer elo eppes ofstëmmen oder wat? Mir kucken eis emol no engem Haus ëm. Wann ech ënnerbriechen, ok. Mir wäerten nach kee Kontrakt ënnerschreiwen. Réischt wann d'Geld iergendwou vum Kont verschwënnt, dann gëtt réischt ofgestëmmt. Also wa Leit wëlle mengen ech no eppes sichen, dat ass méi esou Informatioun an méi datt et e prinzipiellen Accord gëtt wéi ëmmer. Keng Angscht, mir ginn nach kee Geld aus, op alle Fall net an deem Mooss esou séier. Top 10, Camionnette. Do war jo elo méi en Optrag fir méi Informatiounen. Jo, esou hunn ech dat opgeholl. Jo, déi fonnte Camionnette, merci un de Starsky, dee sech do mat deem Typ ronderëm geschloen huet, fir dat alles rauszefannen. Déi Camionnette ass leider op 5,5 Tonnen ugemellt. Mä jo, dat heescht, ech bräicht en C1-Führerschäin. Mee ech hunn awer eng Kéier graff sou luxauto.lu an mobile.de ofgegraast an ech hunn do e puer L3 H2 Camionnette fonnt, déi ee fir ënner 10.000 Euro géif fannen. Do ass elo d'Fro, Solle mer eise Sekretär beoptragen, no Camionnetten ze sichen an Tri ze maachen, oder solle mer dat elo mol erëm hannenustellen an eréischt beim nächste Wahlkampf erëm driwwer schwätzen? Siche schued jo net, mee elo direkt ass keng esou eng grouss Prioritéit do, fir sech dat éischt Bescht unzeschafen, wat fonnt gëtt. Meng Meenung no. Also net dat éischt Beschten, dat war elo mol schonn. Jo, jo, mee ech soen, et ass jo net, datt elo d'Zäit fortleeft an datt mer elo séier eppes fanne missten. Jo, firwat si mer elo op eemol esou gäil op eng Camionnette? Dat ass meng Fro. Mir hunn haut eng fonnt, déi vläit gepasst hätt. Dat ass och e bëssen impulsiv, Oh, dat ass cool, dat wëll ech elo kafen, elo. Genau, wat maache mer mat där Camionnette genau? Also ech menge wa mer groussaarteg Camionnettë brauche fir Plakater opriichten ze goen, da brauche mer souwisou méi wéi eng. An da gi mer awer och gutt eens mat Intralux oder fir se soll. Wéi vill hat Intralux kascht? Oh, dat waren ëmmer esou 170 Euro pro. Pro Dag, pro Camionnette. Pro Camionnette, jo. An dann kënnt nach den de Bensin dann dobäi a sou weider. Mä deen hu mer egal wéi jo mol. Jo, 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 jo. Pro Campagne hate mer esou fir 1.000 Euro, 2.000 Euro. Jo, mä dat ass jo nëmmen, dat ass jo nëmmen eng Kéier, jo genau, dat ass nëmmen eng Kéier opriichten, och nach ofriichten. An de Rescht vum Joer hu mer Braderien, wou mer dann mat. Also Braderien an d'Stad, ganz éierlech. Wann geet eng Remorque duer? Nee. Ech rechne grad aus, wéi Du hues jo probéiert. Mir kréie keng zwee Infostänn an enger an enger Remorque mat de Gasfläsche mat allem transportéiert. Jo, dann ass bass de iwwert denge 750 Kilo. Jo. Dat ass net déi Fro, dat ass d'Taxioun. Dach. 6.000 Euro, also ech gis, also dat heescht esou ab 6.000 Euro géif sech schonn, also do géif sech, do géif sech rentéieren eng ze kafen amplaz ze lounen ze goen. Also de Punkt ass einfach deen heiten, Mir hu sécherlech Aktiounen, wou mer besser géife fueren, wann s de kanns einfach deem soen, deen säin Infostand mécht, Komm op Kopp, komm mat dengem Auto op Koplescht, huel d'Camionnette, déi vollgelueden ass, mat, du fiers op däin Infostand, du baus en op, owes pécks de alles erëm dohin an d'Camionnette, wou et higehéiert, féiers se zeréck op Koplescht, hëls däin Auto, fiers heem. An net dat Geknéchels wéi, ech hat elo nach 3 Dee, 3 Woche méi laang eng Gasfläsch am Auto leien, well ech et fir d'Kropemannsfest gebraucht hunn. An dann ass d'Zelt, dat eent Zelt bläit bei deem engen doheem, well deen et no der Braderie matgeholl huet, dat anert Zelt bläit bei engem zweeten doheem, well deen et no der Braderie matgeholl huet. Den, datt mer dem Yvon säi Poste geschafen hunn, ass e Schrëtt an d'Professionaliséierung. An ech mengen, datt genau dat op verschiddene Saache soll Benevoller vum nervleche Kampf mat Logistik wéi da muss ech ëm esou vill Auer bei Intralux um Haff stoe fir eng Camionnette sichen ze goen, déi ech dann op Koplescht féieren, da ginn ech se do lueden, da fueren ech mat där duerch d'Land, da muss ech dono erëm op Koplescht zeréck den Iwwerrescht auslueden an da fueren ech bei Intralux fir se ofzeginn an da fueren ech heem. Et ass a mengen Aen manner eng Käschtefro wéi eng eng Fro vun vun Zäit an Nerven a Ressourcë spueren. A ganz éierlech, mir hunn mir hunn schonn dräimol iwwer eng Camionnette geschwat an et war ëmmer kloer, datt et eng L3 H2 gëtt, also eng extra héich, extra laang, fir datt mer d'Bauzonken tel quel drakréien. Dat eenzegt, wat ebe bis elo net gemaach ginn ass, ass, datt ech och aus, well ech och aner Saachen ze dinn hunn, net all Sëtzung dat op den Ordre du jour gesat hunn. Mee spéitstens d'Stater Braderie huet mer et awer erëm virun Aen gefouert, wéi praktesch et wär, wa mer mat enger Camionnette alles dra gehat hätten, mir wäre mat der Camionnette op d'Plëss gefuer, mir hätten alles erausgepucht an engem Coup, anstatt datt ech et an de Volvo zu engem gudden Deel geknätscht hunn, den Yvon mat der Camionnette nach aner, mam Unhänger nach aner Saachen transportéiert hat an herno beim Apaken och erëm mat zwee Gefierer op Koplescht. Mir waren dann elo mat 3 Gefierer hei, well et soss erëm net auspaken opgaang wär. Ganz éierlech, ausserdeem ass et Pub. Eng Camionnette, déi mer, déi mer voléiere loossen, wann déi regelméisseg duerch d'Land fiert, a wann et just ass, fir mat 3 Leit op en Dëppefest ze fueren, well mer dann iergendwéi e Wee fanne fir bannen nach déi 6 Bänken ze installéieren an déi duerch Sandweiler ze kréien, dat wär den Optimum. Da kënne mer mat bis zu 9 Leit duerch d'Géigend kutschéieren op Evenementer. D'Leit kënnen eppes drénken, se kommen duerno op Koplescht, bon, da musse se vun do aus heem kommen. Mee do stinn, do stinn, do sti manner oft, nenne mer et esou, do sti manner oft Polizisten. Wéi nieft dem, wéi nieft dem Oktoberfest oder dem Petersilli. Also fir op Ëlwen op Quetschefest komm mer net op Koplescht d'Camionnette sichen. Ech awer vläit. Ëlwen och wou s de kënns. Do misst een da kucken, wann d'Camionnette dann nach eventuell privat oder fir anerer ze verlount gëtt, wéi dat mat de Responsabilitéiten ass, wann een se an de Gruef gehäit, musse se och ersetzt ginn, fir sech an déi Richtung. Do brauche mer dann eng anscheinend eng Assurance, déi dat couvréiere geet. Jo, bon, wann ech dann soff kéieren, da kommen ech dofir op. Jo, mee do ginn et Assurancen, déi ee kann ponktuell fir Deeg ofschléissen, déi kaschten da 25 Euro fir een Dag an dann ass alles. Dat ass déi nämmlecht Assurance, déi s de hëls, wann s de op op Colmar-Bierg muss fuere mat dengem Auto oder op Suessem, wou s de gesot kriss, Jo, hei muss de als éischt ënnerschreiwen, dass de déi Assurance geholl hues, 25 Euro, merci, a ween déi bezilt, deen ass automatesch assuréiert. Dat ass net fir den Däiwel un de Bauer ze molen, mee wa mer dat am Virfeld klären an och wien, wéini, wou. An ech gesinn zwar allerdéngs e Problem, wa mer e Weekend hunn, mer hunn de Go vum Bausch, dass mer dierfen opriichten, et ass just eng Camionnette, dat war bei Intralux besser, well do hate mer der dräi, véier. Et schléisst jo keen aus, datt mer net e Supplément u Camionnettë bäilounen, wann et néideg gëtt. Mee et sinn awer definitiv, ech soen am normale Betrib, dat heescht de Braderiesbetrib, bass normalerweis op enger oder zwou Plazen den Dag. Do ass e vläicht e bësse grouss, mee wou se Gold wäert ass, Et ass, wa mer d'Reklamatioune vu Chants et Poésies kréien, dass d'Leit sollen eppes geréckelt ginn, dann hu mer eng. Oder dass mer se no de Wale kënnen iergendwann eng Kéier siche goen. Dofir ass et super kamoud. Mee wa mer elo op engem Weekend jiddweree wëll dann alles opriichten, do musse mer dann eventuell kucken. Do muss een eng Strategie hunn. Mee dat hate mer jo eng Kéier esou, 24 Stonnen ass se ënnerwee an dann d'Teams wiesselen sech dann of oder esou. Do giff een sech dann nach iergendwéi eens ginn. Weess jo wéivill dass mer der siche waren an dass du hues missen op den Daach klammen ne? Nee, also. Jo. Jo, jo, du hues Recht, jo. Flëpp, absolut averstanen, mee keng Camionnette ass manner gutt wéi eng Camionnette. Si prinzipiell net dogéint. Et ass just elo am Moment, ech weess net, wa mer se elo kafen, dann huet se den ganze Wanter nach dobäi. Ech weess net, mir ass dat am Fong. Ech kafe gäre Saache wa mer se net onbedéngt muer brauchen. Well genau dann ass et keen Impulskaf, well mer eis dann och mol kënnen soen, ok, déi do Camionnette, do huet eis de Mecanicien gesot, déi wëlle mer net. Weess de wat? Kenns de se? Dat ass scho bal e Camion, mee. Jo, jo, den L3 H2, dat ass. Hei ass eng. Renault Mascott Chassis wat och Jo, L3 H2, dat ass. 7 Plazen an en. Dat ass deen C1 Führerschäin. Den C1, dat ass de klenge Camion. Vu Soundlight Events war dat déi? Jo, dat war déi. Ah, ass dat déi selwecht? Jo. Ass déi, jo. Déi huet leider en C1 Führerschäin, well do däerfs 5,5 Tonnen domadder Den Opbau transportéieren. ass scho relativ grouss, jo. Jo, mee et ginn och Camionnettë mat deem Opbau, déi s de kanns Mee ech hätt am léifste gären eppes wat esou wéi e Mercedes Sprinter wär, wou s de banne kanns fir nach déi zwou zousätzlech Bänken abauen. Also op alle Fall mussen d'Bauzocken dra passen. Jo, an da muss et eng eng L3 an eng H2, also H2 ass onbedéngt néideg wéinst der Héicht, an den L3 wär gutt, well soss kriss de just de Bauzong dran a keng Bausteng a keng Steng méi, an dann hu mer och erëm näischt gewonnen. An fir praktesch wann och 9 Leit ugemellt wieren. Also wann een een hätt mat net sou zwee, dräi Plazen, mee sou een mat, ja. Dat wär d'Idee. An da kann een nämlech domadder och mol eng Annonce an den Europapark maachen oder. An d'Phantasialand oder. Du wusst awer scho zwee Deeg virdru fortfueren. Mam Bus fiers de genau séier wéi mat. Also déi Déiere gi séier, hein, also déi Déngens. Mee wee fiert dann domadder wa mam C1-Führerschäin? Mee dat muss jo keng sinn. Mir sichen elo explizit eng, déi keen C1-Führerschäin. Och déi sinn op B ugemellt. Jo. Also alles wat mer wéi Trennung verlount haten war B. D'ADR huet och iergend huet och eng déi op 3 also 3 Persoune kënne mat erfueren, mee dat ass awer wierklech déi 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 ganz grouss Këscht hannen drop, also passen och Platz an ouni Problemer, du kanns och mat engem B fueren. Genau. Gutt, dat heescht kënne mer driwwer ofstëmmen. De Ben sot elo 6.000 Euro. Wéi wäit géife mer déi da siche goen, wa mer eng fir 6.000 Euro géifen? Ass egal, kënnt Dir jo siche goen, ass een Dag. Also ech hunn der zu Berlin fonnt. Wann een zwee, 3.000 Euro spuert, ne, well een e bësse méi wäit fiert, dat ass een Dag Aarbecht, ne, fir 3.000. Berlin! Ja, dat ass an engem Dag do, dat ass op engem Tieflader. Schléifs de dann? Nee, mir fléie mam Fliger dohinner a mir komme mat der Camionnette Da mussen déi zeréck. däitsch Piraten näischt verkafen. Se soll jo awer e bëssen halen an och de Sandweiler duerchkommen an bon, dass Jo, also duerf net ze vill Kilometer an ee. Schrottplaz opmaachen. Also wat soe mer maximal wéi vill, also d'Joren si mer manner wichteg, esou Camionnette fueren ouni Problem 20 Joer normalerweis, mee ech si bei de Kilometeren ëmmer e bësse méi. Jo, also ëm 100.000 maximal géif ech soen. 120? Ja, kann een och, ja, wann en eppes Guddes fënnt. Da kënne mer ouni Problem 30.000 domadder maachen, éiert mer déi éischt. An ech mengen, wann een, ok. Also esou eng Camionnette huet normalerweis Problemer och. An egal wéi gutt en ausgesäit, well du keefs ëmmer iergendeppes. Ja, natierlech. 1.000 Euro kommen enker derbei, also dat, mee soss. Dat heescht, den Yvon däerf bis 6.000 Euro sichen an. An eng ganz gutt fir 6, 500 ass dat och nach ok, mee awer esou ongeféier esou kritt een. D'Reichweite mam Auto se siche goen an engem Dag. Jo, esou 800 Kilometer maximal. Also esou du hëls e Fuedem, also Salamanca geet nach, dat dat packe mer an engem Dag. Erfahrung, d'Erfahrung seet mer, dat packt een an engem Dag duerchfueren, hin an zréck. Wat, mat wat muss an engem Dag do sinn? Mat dengem Auto oder mat der Camionnette rëm zréck? Gleef mer, déi Camionnettë fueren 130 op der Autobunn, wa se eidel sinn. Well ech si mat der Camionnette vun Intralux, ech si mat der Camionnette vun Intralux sinn ech och mat 135 da iwwer d'Autobunn gefuer an déi war voll geluede mat, a si war voll geluede mat Bauzonken a mat Steng. Mäi Bremswee war warscheinlech 3 Kilometer. De Gas ukomm an direkt ugefaangen mat bremsen. Méi grouss genuch déi Opbauung dofir. Dat kéint duergoen, dat misst een, do misst de d'Dimensiounen kucken an eng Moossen. Also déi. Kënne mer e bëssen de Stil vum A-Team-Mobil no. Wann s de wëlls 25 Liter pro 100 Kilometer Bensin dran tanken, mee 5 Liter en Opräis vun 20 Liter Bensin. An zwar kee bläifräi, mee verbläitene Bensin. Gutt. Wéi eng Hybrid-Camionnette. Stil Christi Brunner. Esou wéi déi Minibusse vun. Kastenwagen, nee? Nee, kuck haaptsächlech esou wéi déi Minibusse vun. Vun. Vum Erde, vum Sales, Weber. Also et muss schonn déi ganz laang Versioun sinn an déi ganz héich. Also normalerweis heeschen déi L3H2 fir de längsten Opbau an den. Jo, dat hei war L2H2, deen ech elo gewisen hat. L2 ass scho kuerz, he? Ech weess net, ob do nach Bauzonken dra ginn. Ech mengen, mir haten dat gekuckt, dat gëtt ganz haut schaarf. Einfach bei Intralux, do hu se jo och d'Modeller op hirem Site stoen. Jo, kuck dat d'Iveco hunn vun den de Sprinter, jo. Also u sech den Mercedes Sprinter L3 H2 wär dat optimalsten. Am beschten mat Fënsteren a mat der 9 Plaz. Decidéiere mer elo eppes oder ass dat bloss just kucken? Ass just informativ, ok. Gutt, lo den Yvon däerf also och sichen. Huh, jo, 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 Moment. Sou, Sekonn, ech erzielen iech dat do direkt. Also, ech krut eng Offer fir Fokusgrupp ze man. Den. Et gëtt nëmmen een hei zu Lëtzebuerg, deen offiziell Fokusgruppe mécht an de Sproochen, déi mer bräichten. An dräimol däerft Der roden, ween dat ass. TNS IDNS. Also, ech nennen Iech elo de Präis fir 8 Fokusgruppen an da sot Der mer, wat Der mengt. 17.500 Euro ouni d'Analys. Nächsten Tour. Genau dat. Nee. Sinn net, also ech sinn net bereet dat auszeginn. Ech wollt mech elo mol indépendamment e bëssen op d'Sich maachen. Et gëtt nach Quest an et ginn nach e puer Market Research Firmen zu Tréier, op déi net iergendwou kënnt e Pool hei zu Lëtzebuerg optauchen. A wann net, musse mir selwer rekrutéieren. Da maache mer eis Fokusgruppen. Also wa mer, wa mer d'Researcherin géifen op Lëtzebuerg komme loossen, mir missten e Simultaniwwersetzer derniewent setzen, fir datt et natierlech Lëtzebuergesch kéint verstoen. Mee hatt géif eis mengt 3.000 Euro kaschte fir e Weekend. An an deem Weekend kanns de ouni Problem 8 Fokusgruppe man, mee mir misste selwer rekrutéieren. Déi Professorin, déi d'Christina eis recommandéiert hat. Also säi Käschtefacteur ass minimal par rapport zu deem, wat d'KNS INS géif just dofir verlaangen, datt si géifen d'Leit an e Raum stellen an, jo. An Schittercher dohinner stellen. Also ech hunn do mäi Bauchwéi, da soen ech, datt dat, esou gäre mer dat géife maachen, datt 20 Mille net, net maachbar sinn. Gutt, da komme mer direkt zum nächste Punkt, Jacketten. Da ginn ech séier an den Auto. Do leien se. Eestëmmeg oder eestëmmeg? Eestëmmeg. Zuchtieren hunn ech och erëm agefaangen. Sou, also déi schwaarz hat ech iech scho gewisen. Dat wier déi heiten, deen heite Modell. Schwaarz, klassesch, vill Täschen, vill Tirettentäschen. Déi wär am schwaarzen ze hunn an am wäissen. Jeeweils mat Drock drop, jee nodeem wéi mer wëllen. Dat ass eng XL vun der Packung. Dat ass ee méi schwéiere Stoff och. An da gëtt et déi een, deen eenzege Männerschnëtt, deen et am Ofe gëtt. Se ass méi dënn. Ech hat se awer elo déi lescht Deeg un. Ech kann lech soen, dass fir mam Hond ze goen, geet et duer. Gëtt heiansdo e bësse frësch. Also wann et richteg kal zitt, musst der e Plover drënner undoen. Mee bei den Temperature vun de leschten Deeg, Stierm an déi heite geet duer. Se huet eng Kaputz an ech hat se un, wou ware mer elo, wou et gereent huet, e Samsden de Moien huet et gereent, kann dat sinn? Ma e Samsden Moien hat ech se am Reen un an se ass dréche bliwwen. Täschen, zwou mat Tirett baussen an zwou ganz grousser ouni Tirett bannen. Dat heescht fir Bicker, Zeitungen, Flyeren, wat och. Ass méi einfach fir Bicker an esou ze transportéieren. Also d'Kaputz gefält mir perséinlech zwar elo net esou besonnesch. Déi kann een erofhuelen. Jo, mee ech Ech fannen krut déi do gesot, ass datt méi. et fir vill Leit eng Conditio sine qua non wär fir eng Kaputz ze Jo, hunn. war et och fir mech, mee wann ech nëmmen déi don zwou zur Auswahl hunn, ass déi schwaarz fannen ech do awer méi héichwäerteg. Dir kënnt iech se upaken, umoossen. Et ass e méi dënne Stoff, hein. An en plus déi schwaarz déi hues de Ëfter un ewéi elo wierklech eng eng richteg mof oder. Also ech hat se do elo och all Dag un, also Sinn se waasserdicht? Se si waasserdicht. Ech hat se am Reen un, ne? Mee do, mee do. Also Sinn Softshell-Jackett. Si Softshellen, du kanns se undoen bis zu Mee do froen. so eng hallef Stonn am Schlogreen hält se aus, dono ass se och Duerno ass se naass. naass. Wéi ass et am Wanter? Do reent et. Do schneit et. Mee do stellen ech mer d'Fro, ob mer net einfach déi dote sollten huelen, well se e bësse méi diskret ass, an dass mer da fir richteg Aktiounen, wéi elo TTIP-Manif a sou weider, mer do net einfach e ganz bëllege K-Way drécke, e mofen K-Way drécke loosse kënnen. Firwat bëlleg? Mengs de mir géife mat de Flicken an da ginn se freng? Drécken se ëmmer erëm do eran, well soss stéiert se mech. Well ech hunn eng, déi huet näischt mat Kaputzen an do ass d'Jackett futti wéi se soss Ja, well ech driwwer klappen. Ech fannen déi schwaarz qualitativ och besser. Also déi schwaarz ass méi déck. De Virdeel vun der vun der Mofer ass, et ass eng Fréijoers-, Summer-, Hierscht. Déi schwaarz déi der net am Fréijoer, net am Hierscht un. Awer och net am Wanter, se ass net waarm genuch fir de Wanter. An de Problem ass, déi schwaarz, ech hat se haut un, et war mir ze waarm domadder. Déi mof ass haut gaangen, déi schwaarz war mir haut ze waarm. Ok, mee ech denken et wär awer vläicht besser e bësse méi eng neutral Faarf ze hunn, entweder schwaarz oder wäiss oder gro mat eisem Logo drop, wéi eng Knall Nee, Partei. do sinn ech komplett anerer Meenung. Pardon, mee déi Jackette sinn dofir, datt mer ophalen domadder, net dofir, datt mer ënner. Ech géif keng mof Jackett undoen. Jo, mee et gëtt, et gëtt Ënnerscheed. Also, wann s de Ech dinn och akafe keng gees. Parteijackett am Alldag un. Ech dinn déi u, well ech op en Event ginn an ech dinn se och fir op. Mee et ginn Eventer, do fäls de mat enger Knalljackett, Knallmofer Jackett awer ze vill op. Do ass et ugemiess, net ugemiess. Ech weess et net. Ja, et muss net soen, et ginn, pardon, Nee, mee dat, dat hu mer ëmmer erëm, wou mer eis d'Fro stellen, solle mer da elo, sorry, ech wëll nach eng Kéier kucken, wou mer eis d'Fro stellen, solle mer d'Jackett dann undoen oder net, well mir hu jo scho Jackette, gell? Jo, also et ginn, et ginn Events, do ass eng, eng méi diskret Jackett, wou de Logo zwar drop ass, dass se erkennbar ass, besser gëeegent. An et ginn Events, wéi zum Beispill elo déi. Den Aarm ass ëmgedréint, Do do ass dann eng Kawi oder sou besser, well dat wierklech eppes eppes Punktuelles ass. Karate geet eng diskret Eveline do. Mee eng weess wat se wéisou eppes wou Also ganz ganz éierlech, ech sinn der Meenung, wa mer déi mof maachen, geet et duer, datt mer just de Signet fir drop maachen. Da musse mer net grouss hannendrop nach eng Piratepartei schreiwen, well d'Leit wësse wee mer sinn. Wa mer eng schwaarz huelen, musse mer se méi branden, datt se opfält. An de Punkt ass, ech huelen einfach d'Beispill vum leschte Joer um Kropemann, de Flëpp ka sech vläicht drun erënneren, d'lescht Joer um Kropemann, csv waren alleguerten an hiren orange-wäisse Jacketten do, déi sinn opgefall an déi hate grouss den CSV-Logo hannendrop. An dat war op engem Duerffest. A ganz éierlech, wa mer op Demoe ginn, reege mer eis all Kéiers driwwer op, wat déi Gréng an hire grénge Jacketten opfalen an datt mir do gro Maisecher sinn. A mir haten d'lescht Woch d'Diskussioun, mir hate virun zwou Wochen d'Diskussioun iwwer d'Jacketten. Ech si mat där schwaarzer komm, well ech gesot hunn, hei, Déi Schwaarz, du krut ech vu jiddwerengem gesot, deen do war, Nee, mir wëlle gären eppes, wat mof ass. Weess de, elo hunn ech mer déi mof komme gelooss, elo wëlle mer op eemol schwaarz. Also iergendwann muss déi Diskussioun och en Enn hunn. Ech hu kee Problem domat, deen nämmlechte Modell am Schwaarz ze bestellen, a fir déi Leit, déi eng schwaarz wëllen. Nee, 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 an dësem Fall. Ass et net dem net d'Fuerf mee de Modell. Also de Modell fannen ech lo net esou gutt. Dat ass eng Jackett. An du gees dat net all Dag maachen net? Also diskutéiert mee fir mech ass et eng Jackett. Wéi ass de Präis net elo mat deenen zwou? Dat ass e groussen Ënnerscheed, oder? E groussen Ënnerscheed. Déi schwaarz ass bëlleg China-Wuer, dat doen, dat ass, kënnt iergendwann aus dem Ostblock. Ech weess net méi héich. Déi schwaarz wier méi Qualitat, méi, méi besser verschafft, nee? Nee, déi schwaarz, dat ass China-Grousshandelswuer, dofir ass se, kënne se sech e méi décke Stoff erlaben. Déi schwaarz, dat ass, dat ass Seegelzubehör, déi ginn an Osteuropa hiergestallt, hu hunn héchstwahrscheinlech besser imprégnéierend Wierkung wéi déi schwaarz. Wat ass, wat ass dann elo scho méi de Präis? Ech mengen 50 Euro, wa mer se bedréckt hunn, alles zu Lëtzebuerg. Zweemol bedréckt, fäerdeg zu Lëtzebuerg, si mer bei deenen zwee bei 49, 90 oder esou. Respektiv bei 40, mee de Präis fir jiddweree wär, ech soe lo mol 50 Euro, da wär et bei engem Präis, dee fir eng Jackett, ouni datt mir eng Marge drop maachen, ok ass. Wéi wollte mer se kafen, op Nofro oder op Stock? Mir géife schonn e Stéck op Stock huelen. Ja, wa mer De se. Präis ass elo gerechent op 40 Jacketten, déi mer géife kafe beim Hiersteller. Da wa mer se op Stock huelen a mir soe 40 Jacketten an deene verschiddene Gréissten, da kéinte mer net fueren, datt mer soen d'Hallschent mauve an déi aner Hallschent schwaarz. Jo, dach, dat. Wéinst de verschiddene Gréissten, well dat ginn der dann awer vill. Da Mir wësse kënnen mer, déi, wéi déi op dat ass. Commande sinn, deene kënne mer e puer schwaarzer matbestellen a mir géifen der da ëmmer 40 op Stock huelen a mauven. A mir géifen deene puer Leit, déi refuséiere faarweg unzedoen, géife mer dann eng schwaarz kafen. Dat fannen ech eng Also gutt dee Idee. Modell do oder déi doen am schwaarzen? De préférence deen nämmlechte Modell wéi déi aner, well. Also déi do. Also ganz éierlech, déi doen ass fir, Ja, ech weess, déi ja. doen ass fir Parteiaktivitéite schlecht gëeegent. Déi doen ass eng super Alldagsjackett, eng super Schaffjackett. Wann s de, wann s de iergendwou Livreur bass, géif ech der déi dote recommandéieren. Wann s de de ganzen Dag wëlls mat oppener Fënster fueren, respektiv Bréifdréier bass an all permanent ran an eraus muss. De Problem ass, déi do Jackett ass, ech hunn se elo all zwou eng jeeweils eng Kéier am Alldagstest gehat, déi doten ass mir oft ze waarm, du schweesst drënner. Ma et ass och eng schwaarz an et ass elo nach net richteg Nee, du schweesst drënner, gleef mer, vun der Matière hier, du schweesst drënner, se ass méi déck, se ass méi schwéier. Déi doten ass méi liicht, méi frësch. De Virdeel ass, grad bei de Parteiaktivitéiten, Bicker, déi heite lueds de, déi lees de un an du lueds déi zwou grouss Täschen op der Säit mat Flyeren a mat Bicke voll an dat geet. An déi do gëtt et och am Schwaarzen? Déi hei gëtt et och am Schwaarzen. Also de Grond firwat ech mech fir dës aginn entscheet hat war einfach nëmmen well déi einfach méi héichwäerteg ass. Ok, mee du hues just bannen just eng Täsch an déi ass. An dat ass déi Täsch, dofir muss d'Tirett opmaachen, muss de nach eng Tirett opmaachen an hei hues de eng grouss Täsch. Dat war jo dat wat de Flëpp gesot huet, du brauchs déi heien. Wéini brauchs de se? Essentiellement Ufank vum Hierscht fir Flyeren ze verdeelen, well all d'Wahlen, all Wahlkampf dee mer an Zukunft wäerten hunn, fält entweder an d'Fréijoer, Ufank Summer, Oder an den Hierscht. Mir hu kee Wanterwahlkampf, mir hu kee richtege Summerwahlkampf. Dat heescht, d'Zil muss sinn, datt mer eng Zwëschesaisonsjackett hunn. Wat géif dann do elo drop kommen? Vir de Signé an hannen Piraten-LU? Ech géif just de Signé an hanne Piraten-LU, an dat net mol forcément ganz grouss, mee dat kann ee quasi an de, wierklech just hei drënner. An der Breet. Respektiv hei, do kanns de et och hischreiwen, dat ass herno e Choix. Also dat kann een diskret, also ganz éierlech, ech sinn net der Meenung, datt mer mussen, wa mer mauve Jacketten hunn, muss de net grouss de Logo drop maachen. Da geet duer, datt kleng hannendrop, also kleng, lieserlech, Piraten-LU drop steet a vir de Signé drop ass. A wa mer et wëllen, kënne mer se souguer nach am hei zu Lëtzebuerg flockéiere loosse mat den Nimm vun de Leit. Respektiv ech ka bei eisem Fournisseur nofroen, wat e géif froe fir de Flockage mat den Nimm. Da ka jiddwereen nach säin Numm drop schreiwen. Egal ob se schwaarz oder mof ass. Jo. Dovun ofgesinn. Den Drock ass souwisou onofhängeg vun der Faarf vun der Jackett. Dat ass dem Fournisseur ginn, deen huet seng Formen, déi en eemol kascht. Also fir Parteiaktivitéiten, muss ech einfach soen, ass dee méi dënne Stoff besser. Déi doen ass gutt, wann s de moies fréi mam Hond muss goen. Déi huet och keng Hutz, déi do. Nee. Ënnert eng dënn kanns de eppes undoen, mä ënnert eng déck kanns de näischt. Jo, dat ass och richteg. Ganz éierlech, wéi, wéi oft kënnt et vir, dass de am, am Hierscht oder am Fréijoer eppes hues, wou s de, Wou et da just ze kal ass fir mam Plover a mam T-Shirt, also T-Shirt, Plover dobaussen ze stoen an du sees, Hm, elo eng kleng Jackett, Gesondheet, eng kleng Jackett wär awer angenehm. Also. An um Enn vum Dag, pardon, fir mech ass, wa mer keng Mof kafen, da musse mer keng Jackette mam Piratelogo kafen. Dat war d'ganz Idee. Dofir siche mer elo säit annerhallwem Joer no mofe Jacketten. Well deen Top hei steet net fir d'éischt um Ordre du jour. Déi éischte Kéier wou en um Ordre du jour stoung, dat war 2010 an do war vu wäisse Jackette rieds. Jo, well mer keng mof, fir d'Frake keng mof erbäikruten. Also ok, da war dat de Grond. Jo, dat ass wierklech schwéier. Also dat hei ass déi éischt, deen éischte Männermodell, deen der mofe gëtt. A mir hu lo wierklech all Katalogen duerch. BNC Russell, wat wat dann d'China-Mark ass, mir hunn mir hu Fruit of the Loom, mir hunn also all déi grouss Katalogen a schlussendlech kënnt déi heite Jackett aus dem Regatta-Zubehör. Also et ass eng, steet och nach iergendwou dran, se heescht en plus Regatta Great Outdoors, sinn déi, déi u sech d'Softshell erfonnt hunn. Déi Firma huet u sech den Softshell-Matière erfonnt ursprünglech. Wou ass dat? An Däitschland oder direkt bestellen? Wat jo. An dat ass eng, dat ass eng englesch Firma, mee mir géifen direkt an Däitschland bei hinne bestellen fir d'Liwwerung vun de Jacketten an dann hu mer den Drécker, dee se direkt géif druckéieren. Wat sinn déi Jacketten, déi nach am Stock leien? Dat si Fleecen. Fleece. Problem ass ëmmer, mir haten ni eng, mir hunn deemools Fleece geholl, well mer keng Jacketten erbäi kruten a well mer gesot hunn, mir brauchen eppes, wann et méi kal ass. Mee de Problem ass, soubal et nëmmen e bësse fiselt, ass säi Fleece gëtt dräimol esou schwéier an et gëtt eekleg. Hei ass nach ëmmer näischt, wann et, wann et stiermt. Mee gutt, wann et stiermt, da bréngt eis souwisou näischt méi dobaussen ze sinn, da kënne mer och eragoen. Ech lauschteren. Also ech wär fir deen dote Modell am Mofen op Stock kafen a fir déi déi wëllen eben nach am schwaarzen, just mat Senu a Logo drop. Ech hunn just eng Fro fir Fraen. Et gëtt e Fraemodell dofir. Dat muss ech dann elo kucken. Also et gëtt se am Fraemodell. Ech gesinn et, well hei gëtt et se mat, hei ass d'Foto mat der Madamm, do gëtt se mat der Madamm. Se ass um Baffer méi tailléiert. Ech misst elo just kucken, ob, ob, mee ech ginn dovun aus, datt d'Jacketten d'nämmlecht sinn. Also. Also et gëtt se och fir Fraen am Ofen. Also et gëtt se an de Faarwen fir just fir iech et ze soen, ech wëll elo keng Dommheet soen. Just fir iech eng Idee ze ginn, Et gëtt se am Schwaarzen, am Neonsgréngen, et gëtt se an esou engem Anthrazitgro, an engem Quietschblo, am Moven an an engem Rouden. Et gëtt se a quasi all den all de Faarwen. Gëtt se souguer am Rosa. Ech géif dem ech géif dem Sven gären eng rosa kafen. D'Lutzi, d'Lutzi huet sou Saache gär. Wéi eng Salut? Jo. Nee, nee, dir. Well ech Faarwe sou gären. Jo, well s Faarwe sou gären hues. Nee? Ganz gären. Ech verstinn dat net. Gëtt se esouguer a Gold mat. Jo ok, looss eis elo net iwwerdreiwen. Mat sëlwereger Schrëft drop, dat wär dat Gäilt, sou bling bling. Gutt, wee géif sech ëm d'Commandë vun deene këmmeren, déi déi eng speziell Form hätten? Ech hätt se jo am léifste gären an mir kréien se an zwou Woche geliwwert, wa mer se haut bestellen. An d'Rechnung ass eréischt fälleg, nodeem mer se geliwwert kruten. Dat heescht, wann ech weess, datt ech Feu vert hu fir 40 Jacketten, dann hu mer se fir de Kongress do, wat net onbedéngt schlecht wär. Dat heescht, falls een speziell Wënsch huet, dann wann ech giff einfach un ahoy@piratepartei.lu kommunizéieren. Yvon, du hues drop Zougrëff schonn, ne? Op den Tracker? Nee. Alain, kanns du mam Yvon kucken, datt hien Ahoy och ka kucken? Dann géife mer, da kënnen déi, déi e Sonderwonsch hunn, dee scho beim Yvon mellen. Bis wéini mellen? Laf vun der Woch. Jo, also ech muss, ech hunn normalerweis, ech hunn normalerweis, Moment, ech soen der wat meng Liwwerzäit ass, mee ech kann déi schwaarz am Zweifel nobestellen, dat heescht ech kann him soen, e soll mer déi mof scho liwweren an déi schwaarz noliwweren. Also och wéinst der Gréisst, mee elo ass net eng fir unzeprobéieren. XL ass dat, dat ass XL wat der elo ugemooss hutt. Déi mof do? Jo. An de Maximum ass? Bis 3 XL. Ah ok. Vun S bis 3 XL. Dat heescht ech brauche mindestens XX. Ma Yvonne, muss ech eng Mail schécken oder kann ech dat esou soen? So mol. Eng M am Schwaarzen. M am Schwaarzen, ok. Also ech wäert se am XL huelen. Déi Dénger sinn och kleng geschafft. Déi Massendénger si mer erof. Also L fäerten ech datt mer just ass. Den Osten. Jo, Osten ass jo e bëssen. Also ech huele mer zwar elo eng am Ofen, mee vläicht ka mer iergendwann eng Kéier dëse Modell hei och nach dobäi kréien. Wann s du eng dovunner wëlls mam nämmlechten Drock, Ech hu kee Problem domat iech déi nämmlecht, déi Jacketten do ze bestellen, mee de Punkt ass, ech wëll gär verhënneren, datt mer herno jiddweree mat senger unique Schnéiflack-Jackett duerch d'Géigend leeft. Jo, jo, kloer, kloer. Wat ass dorunner esou schlëmm? D'Haaptsaach steet Piratepartei do. Nee, et gi wierklech Momenter, do ass déi doten absolut wichteg. Dat. Oh, ass eppes net Ok, kriss de dat net eran? Hm? Jo, an deem Fall ass et da besser, dass en eng schwaarz huet, dat ass richteg. Also déi doten am schwaarzen, ne, mengs de Sven? Deen dote Modell am schwaarze Gréisst M. Jo, Osten ass schwaarz. Schwaarz dann am L. An schwaarz fir mech XL. L. Gutt, mir hunn awer nach en Top. An de René, dee war esou wéi ech bal vum Stull gefall. Also ginn se bestallt, kënnt ech dat och festhalen. An déi schwaarz bestellen ech no soubal ech schécken iech nach de Proof XXL. Kritt Dir awer zou, dass well s'agaang ass. Ech hunn nach een Top an da sinn ech fäerdeg. An da kënnt mäin nach, deen An da kënnt dem René säins och. Riednerpult. Mir haten driwwer geschwat, esou e Riednerpult mat agebautener PA an esou weider ze kafen, deen, deen mer och kënne mobil mathuelen an dee mer kënnen op Evenementer opstellen, ouni datt mer mussen d'Sonne vum Sall lounen, et cetera pp. Do gëtt et u sech just eng Firma, déi dat wierklech, d'Originaler dovunner mécht. All de Rescht ass méi oder manner China-Imitater. An do krut ech dann och elo eng Offer geschéckt, déi ech elo grad erëmsichen. Do. Also, dat ass iTech heeschen déi. An iTech, déi bidden esou e Riednerpult mat engem glieserner Surface, engem engem Reegeler, engem Mëschpult dran agebaut, engem enger Batterie, dat heescht esou datt alles och ka funktionéieren, wa mer einfach op der Plësch stinn. Dat Ganzt huet 75 Watt. An si hunn eis elo en Devis hei mat Mikro gemaach. Wann ech meng Remise Revendeur der Partei spenden, wat ech natierlech géif maachen, dat heescht, ech géif en akafen an ech géif quasi d'Remise Revendeur huelen an ech géif der Partei déi integral weiderginn, da wäre mer bei engem Präis vun engem Mikro plus deem Konferenzdësch mat deem ganze Kit Sonorisation bei 5.625 Euro hors TVA. Da war eis dat schonn Stéck Mann. Dat hunn ech mer geduet, datt dat hätt ewéi. Dofir kréich mer jo schonn de Camionnette. Jo, dofir kréie mer och schonn d'Camionnette. Deeër kéinte mer awer an de Lunapark fueren. Et wär dat doe Bildchen. Also esou gesäit dat Riednerpult aus. Et sinn zwee Schwanenhalsmikroen drun, et ass eng Sortie fir d'Press mat drun, et ass do de Lautsprecher ass do dran, et ass eng Halterung fir fir de Logo dran, et ass eng Beliichtung dran an dat Ganzt ass an zwee Kofferen ze droen. Dat heescht, dat ass. Kann se rullen, wann se muss rullen. Dat ass och eng Brems do, net dass de wann een ze staark ass. Du kanns et och benotze just als PA ouni dass de muss d'Riednerpult montéieren. Dann hues de einfach e Lautsprecher vu 75 Watt mat Batterie. Du kanns iergendwou histellen, de Mikro benotzen a schwätzen. Dat Ganzt ass u sech eng mobil Sonoanlag. Do kënnt dann och Logo drop an. Do kann een uewen souguer dee Logo all Kéiers ersetzen, wann een anere schwätzt zum Beispill. Jo, de System kann een och u Sonoe vu Säll uschléissen, wann een en an engem Sall muss benotzen, respektiv et kann een rtl direkt en Out vun der vum gepeegelten Toun ginn. Sou datt si kee vun hiren domme Mikroe mussen dohinner stellen. 6 bis 8 Stonne Betrib mam Akku sinn laut hinne maachbar, dat heescht 4 Stonnen. Dat geet duer fir d'Gespréich. Kann een jo awer och un de Stroum uschléissen. Kann een un de Stroum uschléissen. Es ist nicht geschenkt. Soll dat elo fir de Kongress schonn do sinn? Fir de Kongress hu mer e komplette PA-System vun der Gemeng, dee mat dran ass. Dat heescht, u sech brauche mer d'nächst Joer am Februar. Wat war de Präis scho méi? 5.625 Euro hors TVA. Ech si mer zwar sécher, datt et do eppes méi Bëlleges sënnt. Jo, ech hunn jo och gesot, et gi méi bëlleg Firmen. Dass dat hei ass den Originalhiersteller vun deene Pulter. Dat sinn déi, déi un all, also quasi all Kierch, all Gemeng, all Centre culturel hei zu Lëtzebuerg ass quasi vun hinnen équipéiert ginn. Si si sou den. Ech soen, wann dat Déngen 10 Joer hält, dann sinn et 500 Euro d'Joer. Dat ass jo dann zimlech bëlleg. Oder mee hält et 10 Joer? Ass. Hale mir 10 Joer? Hale mir 10 Joer? Jo gutt, dann ass et egal. Da spillt et keng Roll. Eben, also. Dass, Wa mer et elo net direkt brauchen. Mir brauchen et net direkt. Ech wëll och, ech wollt et awer haut nach op den CO setzen, datt Der schonn informéiert sidd. Dass, jo. Es ist nicht geschenkt. Falls ee sech bereet erkläert fir no Alternativen ze sichen, ka jiddweree gären no Alternative sichen. Jo, ech géif eng Kéier dono kucken, mee kanns mer de Link vun der Schécken Note schécken, fir datt ech ka vergläichen. Gutt. Kann ee wéi fir d'nächst Kéier? Also dat ass dann fir déi nächst Parteileedung? An engem Mount, jo. An engem Mount, ah okay, dat ass dann. Du bass jo dann och nach ëmmer gewielt, dat heescht. Jo, wann hien dann net méi am Präsidium ass, hunn ech hei keng Stëmm méi. Mee du hues elo eng Aufgab, dat heescht du muss kommen. Ja, gutt, gutt. Hu mer dee Punkt ofgeschloss? Jo. Ween ass no, däerf ech eng Fro stellen? Sou. Ween ass no eigentlech alles iwwermuer do fir d'PK? PK? Ech hunn nach net, nach kee Bescheed kritt ob ech fräi hunn. Also ech, ech ka leider net kommen, well ech hunn d'lescht Woch eng Motivsplaz ugefaangen, vun dohier. Jo. Nee, mir zwee hate jo gesot, mir géifen dat maachen an. A wou soll dee sinn? Am Chocolate House. Am Chocolate House. Am Chocolate House an um 10 Auer do, oder wéi? Jo. Well um hallwer 11 geet se un, ne? E Mëttwoch? Jo. Um Mëttwoch. Der denkt jo nach do fir am Schapp, ne? Jo. Dat ass muer de Mëtten, ne? Dat ass muer de Mëtten, jo. 12 Auer. Jo, mee do komme mir jo nach beim. Ech kommen nach eng Kéier op déi divers Umjofstee. Andy, hat een zougesot schonn, ween do géif kommen? Nach keng Zouso? Absolut näischt héieren. Ok. Wéi ëmmer, vläit nach eng Cadeau, e Reminder eraushummeren. Also selwer kréien ech keng Zäit dofir, deet mer leed. Also dat ass zwee Andy, Sätz. de Laurent geet dech net ëmmer sichen, oder? Luc, Wann s de wëlls, kanns de siche goen, jo, dat wär am beschten, well bis ech dohinne sinn. Kënns du mam Bus erof, oder? Nee, ech kommen och, ech kommen mam Auto. Da kanns du ja eroffueren. Jo, mee wa bis ech mol beim Laurent sinn, sinn 10 Minutten nees vergaang an da weess ech net, wéi et geet mam Bierg erop. Jo, ech muss en och siche goen, erof an erëm eroffueren. Jo, mee du bass vläicht e bësse méi flexibel do, oder? Gutt, ja. Nee, wann et geet, dann ass Nee, mee bon, schéck mir genau wou, op der Jëllen op de Bréck, oder? Ja. Dass en dann do ass. Ass e pünktlech, oder? Ass op seng Aarbecht gell, dat hänkt dovun of wéi hie vun der Aarbecht fortkënnt. Normalerweis jo. Um 12 dann oder? Um 12 Auer soll mer jo uewe sinn. Also de René an ech si sécher do, et wär gutt wann nach en drëtten do wär. Ma ech hu gefrot, ech hu bis elo nach keng Äntwert. Ech wéi net soss Zäit e Mëttwoch de Moien. Jo, du has dat jo gesot, oder? Fir wat ze maachen? Presskonferenz. Ech wäert wahrscheinlech do sinn. Du muss just, muss just ee kucken, datt mer soit mir d'Equipement prett stellen, datt ech virdru siche ka kommen, d'Pressewand zesummepaken, da kann ech déi siche kommen. Brauche mer soss eppes? Jo, Material. Kanns ganz kuerz eng Kéier ofschwätzen, wéi mer. Jo, dat ass jo d'Wand, mee wat Nee, nee, ech mengen fir auszedeelen, Pressen, eng Pressewand. Da muss jo een déi schreiwen. Majo, wann, wann Input do Wéini ass. schaffs du nach, Jean? Fréi normalerweis, ausser, ausser keng Nee, Reegel. fir de Moie kréien ech dat net Nee, geschriwwen. nee, nee, Dat nee, ass. nee, dat muss du nach ëmmer An gesat. e Mëttwoch? Ausser Mëttwoch mëttes normalerweis. Mee wéi Do gesot, wär keng et Reegel, besser, ni Ausnahm. do wär et besser, wann s de moies géifs. Nee. Okay. D'Pressewand, nee, de Punkt ass einfach, wann d'Pressewand géif dohinner kommen an d'Pressewand dono géif fortkommen. Bon, woubäi, ech fueren dono op Boufer, dat heescht, ech kann d'Pressewand och hei laanscht bréngen. Da musse mer nëmmen zu. Also ech hunn nach ni déi Pressewand selwer ausenee geholl. Dat ass guer kee Problem. Dat kann u sech an een Dag uweisen. Dat ass just muer d'Stoff erofhuelen an se an all Dat kann een elo un de Uschloss maachen. Jo, jo. Problem ass, ech hunn muer geet nach einigermoossen mam Planning, mee e Mëttwoch ass bei mir getaktet an ech wäert do net Zäit fanne fir groussaarteg Saache sichen oder heem ze féieren. Dat heescht. Wann ee kéint kucken, datt déi géif dohinner kommen. Du bass jo och zu Holzem heiansdo, ne? Ech sinn all Dag zu Holzem. Well ech kéint eventuell och en Ëmwee iwwer Holzem maachen, ne, esou oder esou. Jo, muer den Owend. Genau. Scho laanscht kommen. Dat wär eng Léisung. Muer den Owend, Schreif dat mer heescht, einfach soll ech muer. muer de Mëtteg schaffen? Nee, oder muer de Mëtten, dat ass mir egal. Also, Soll ech der d'Säite wann s du laanscht heem bréngen? fiers, féiers de einfach op Holzem, do kréien ech se mat. Ok, gutt. 28 Rue de Capellen, ne? 28 Rue de Capellen. Gutt, gesinn ech Bei dech Schmit-Kromm. Bei Schmit-Kromm. Ah, do! Jo, jo. Bei der Dier 19. Ok. Fënster ass. Gutt, de René an ech sinn dann do an. Hues du muer iergendwéi Zäit, dass ech der vläicht telefonéiere kann, Jo, esou datt du du mer kanns kënns eng Kéier elo. erofschwätzen? Bass Ruf de mer den einfach ganzen un. Dag? Ok, gutt. Ass dat seng Gebailechkeet? Jo, dat ass dem Schmit seng Gebailechkeet. Ech hunn ech hunn net beim Teams. Ruf mer einfach un. Jo, esou et ka mol sinn, datt et mëttes gëtt, well ech fänken u meng Sinus-Waves kréien ech ëmmer net ganz gär Tele. Dann kucken ech nach fir séier Reminder ze schécken. Gutt René. Ech ginn schnell duerch meng Lëscht, ech wëll do elo net ze vill an d'Detailer goen, ech schaffen se einfach of. De Claude huet mer gesot, en hätt nach weider geschafft un der Kandidatelëscht. En hätt do och eppes scho Leit geschéckt. Ech weess net, wien eppes kritt huet. E sollt och nach eppes fir den Owend eis schécke mat, also d'Kandidatelëscht eben. Dat schéngt awer net méi geklappt Dach, ze hunn. ech krut nach 10 Krus du Kandidate déi? geschéckt, Dann ass mee do eppes. ech krut eng Lëscht mat 10 interessante Membere geschéckt an do weess ech schonn, datt en sech bei engem giert huet, well deen net méi an där Gemeng wunnt. Leider, soss hätt ech dee scho laang gefrot. Fir de Rescht sinn do e puer Leit drop, wou ech och am Radar hat, mee mir sinn eng Kéier. Gutt, mee dat dat leeft dann also, do ass et um Lafen. Nächste Punkt, Connected, wou si mer drun? D'Fiduciaire hat mech ugeruff a gefrot, ob et nach ëmmer d'actualité wär. Jo, ass et nach. Ech war elo e bëssen hannendra geroden mat all deenen anere Saachen nach. Gutt. Mee et presséiert d'Umeldung vu Connextic, well et ass jo am Fong keen, mir hunn nach keen Angebot direkt. Wann se elo ugemellt ass, dauert dat jo mindestens nach e puer Méint, bis mir iwwerhaapt dat éischt Angebot kënne starten. Jo, dass alles wat gemaach ass, ass gemaach. Wat éischter ugemellt ass, wat besser. Well bei deenen Dénger komme ganz gären, da feelt nach hei eppes an do eppes an esou weider. A bis de Bankkonto dann erëm op ass, muss et duerch d'PEP-Comitéen an dat dann erëm eng An dann ass Ja, de net dass Ministère wann deen. eng lafend SA, déi keen Akont huet an do muss iergendeppes Nee, bezuelen mee, an do. nee, mee dass dann feelt iergendengem op iergendeng Genehmigung bei iergendengem Ministère iergende Wutzi an dann. vu wegen Handelsermächtigung oder esou weider an esou fort, da muss do ënner Ëmstänn dat duerch Da e muss den Comité Titel erëm goen geännert ginn. Genau, an esou. Also dat ass ganz éierlech, dat kann, fir eng Firma ze grënnen, dat kann heiansdo zwee, dräi Méint daueren, wou s de net weess, wou d'Zäit higaangen ass, well iergendenzwousch eppes hänkt. Dofir ASAP, dat ass do ëmmer dat Beschten. Gutt, PK hate mer duerch. Eis islännesch Party. Do hunn ech nach net weider dru geschafft, well dat, also ech hunn no Sonomaterial gekuckt, do bräicht ech nach iergendwéi eng kleng Anlag, do kréien ech nach eng Äntwert. Punkto Iwwerdroung selwer, do weess ech nach absolut net wou een dat ka kucken. Also um Internet. Jo, nee, mee ech hu guer nach keng Auerzäit an näischt, weess de, dofir vun der Auerzäit hier ass dat e bësse variabel. Dat hat mer jo gesot, mir géifen dat hei maachen. Dat géife mer hei maachen, genau. Dofir et stécht net vill derhannert. Do ass net vill ze maachen. Nee. Muss just Muss just kucken, ob datt mer dann d'Leit invitéieren ze an esou weider, also déi Saachen. Mee wéi gesot, dat ass haaptsächlech fir datt mer nach um Radar Dat hunn, jo, dat hunn ech souwisou nach um Radar, well et kënnt deen, den aachte mengen ech, oder nom aachten op alle Fall, maachen ech dann eng Newsletter fir an de Landskongress ze erënneren an do steet dann déi Party dran. Gutt, well do mellen ech mech och dann nach eng Kéier weider, ech kommen duerno Ja, dozou. an deen Newsletter kënnt dann nämlech de Rappel fir de Landskongress, den Annoncement fir déi Party do an d'Annoncement fir d'Gala. Voilà. Jo, d'Gala, do hu mer do schonn iergendwéi Neiegkeeten. Also du hues jo do dee Sall net kritt zu Luerenzweiler. Zu Luerenzweiler, jo, mee den Yvon hat bei d'Stad Lëtzebuerg ugeruff. Mir kréien den Tramsschapp fir de bëllege Präis. Dat heescht, wa mer de kompletten Tramsschapp huelen, also alleguerten d'Lokalitéiten, déi do sinn, da wär dat 800 Euro. An dat ass vun dengem Budget hier esou an der Rei, jo? Dat ass, dat géif ongeféier deem entspriechen, wat d'Chase eis kascht hätt, wa mer déi komplett geholl hunn. An dat hate mer deemools jo schonn als ok betruecht. Dat heescht, dat wär an deem urspréngleche Budget dran. An en Datum ass do schonn? Dat ass de fënneften November. Dat heescht, dat géif bleiwen. A mir gi muer eng Kéier, de Flëpp an ech ginn zesummen dann den Tramsschapp eng Kéier kucken. Um 12 Auer ass dat. Ah, dat ass dat, wou de elo grad rieds huet, jo. Do kréie mer da gewisen, wat wou an Kichen a blablabla. An denger, denger Trupp do, déi optriet esou an esou, do klappt dat och. Do kënnt och ee vun hinnen kënnt dann och mat, fir sech unzekucken, ob do alles do ass, wat se brauchen. Gutt. Dat eenzegt, wat. Plaz ass genuch. Jo, maja, mee jo, dat ass nach esou eng Saach, de ganze Raum ass an 3, an 3 Ofdeel, 3 Beräicher ofdeelbar. A mir kucken, ob zwee Beräicher net duerginn, well da gëtt dat nach eng Kéier e bësse méi bëlleg. Jo, dat, wou ech elo nach amgaange sinn ze kucken, ass bei Traiteuren, wat mer do u Méiglechkeete kréien. De Sven wollt mer nach eng Lëscht ginn. Jo, meng Lëscht ass iergendwou beim Christine hänke bliwwen, dat fënn ech net. Ech hunn och den de Schneekert gekuckt an ech mengen, do si ganz vill Haarplagen, déi sinn direkt schonn Bei bei 30 Euro oder an Vorspeise sinn der scho bei 20 Euro oder esou. Dat heescht, mir sinn do pro Persoun Dessert, Haaptplat a Vorspeise scho bei 70 Euro an dat ass e Präis, deen mer net froe kënnen. Has de Traiteur vun de Marcel gekuckt? Nee, hunn ech nach net. Mir hate fir Silvester hate mir virun zwee Joer bei deem alles bestallt gehat, Fësch a Fleesch an Entrée an alles, an do ware mer ongeféier op eng Kalkulatioun vun 18,50 Euro pro Persoun komm. Awer fir Mee dat, dat si Budget, 30, 30, 40 Leit hate mer. Sinn dat Buffeten oder eenzel Platen? Also et war eigentlech Buffet, mee esou vill Portiounen eben dann, ne. Et waren esou vill Stécker Flee, esou vill Stécker Fësch, du krus an enger grousser Déngen an du konns dat elo selwer op den Teller maachen, ne. Mee et war, et war elo net als Buffet esou geduecht, mee du krus awer alles a groussen, deenen typeschen uniformiséierten déi Dénger do, déi genannten Dénger fir an de Da kéinst dat jo siche goen a matbréngen. Et hänkt och natierlech dovun of, wéi eng Méiglechkeete mer an der Kichen hunn. Wann do nëmmen eng Mikrowell oder iwwerhaapt keng Mikrowell ass, da musse mer och beim Traiteur déi Saache mat bestellen, esou wéi mer et och beim Schneekert deemools hate fir Silvester. Wéini muss de Sall eidel sinn? Mir hunn en den Dag dono nach. Also an hirem Reglementer steet, dass fir all Event deen s de mëss, kriss den Dag dono nach Zäit fir et propper ze maachen. Muss du eng bestëmmten Zort Béier oder wéi ass dat? Meeschtens muss du jo ëmmer een Bier, Gedrénks oder sou eppes huelen. Also normalerweis bei der Stad an hire Centre culturellen ass eng, wéi nennt een dat, ass e Fournisseur do wou s de muss huelen, mee beim Tram Schapp weess ech et net, well deen iergendwéi sonner ass am Verglach zu all deenen aneren. Dat kläre mer muer, wa mer op der Plaz sinn. Déi fräi Nuecht gesäit schlecht aus, he? Am Shop. Jo. Jo, a wann et keng fräi Nuecht gëtt, da gëtt et ebe keng, ne? Just en Altersheim niewendrun. Wéi? Just en Altersheim niewendrun. Déi brauch jo awer just Tourgeréit aus dem Owen ze Mee du kanns, du kanns laut hirem Taxereglement awer trotzdem do e Bal, e Fuesbal organiséieren, da muss do eng fräi Nuecht jo awer iergendwéi dra sinn. Mee dat dat kläre mer muer. Ok, gutt. Next Evenement an deem Déngen, dat war Urheberrecht, dat hu mer elo mol do, dat ass iergendwéi Ufank d'nächst Joer oder sou, well d'Julia huet virdru keen Déngen. Ok. Ech hunn elo beim beim Gilles eng Kéier, dem Gilles eng Kéier geäntwert an him gesot, datt mer eis da fir den 19 Januar géifen entscheeden, einfach well den Dezember an an d'Chrëschtfeierzäit fält. Gutt, ech halen dat emol ganz einfach elo hei op der op der Lëscht, ouni datt mer do da weiderhin an Zukunft drop. Fir de Kongress, do hate mer d'lescht Kéier nach vun enger Baatsch geschwat. Wat ass do geschitt? Also ech hat mam Flëpp a mam Sven Kontakt per E-Mail, allerdéngs hunn ech do awer elo näischt méi héieren wéinst den Traversesystemer. Fir de Kongress hate mer do gesot, dat gëtt elo warscheinlech souwisou ze knapp. Nee, an de System hätt dann eng risen Traverse an der Mëtt an. Ech hunn net erausfonnt, wou déi Gréng hir hier haten. Well déi Gréng hunn eng Bichgrouss. Ech hat Äech eng E-Mail geschéckt. Jo, mee déi sinn net genormt. Déi sinn, ech hat mer déi ugekuckt an déi sinn nëmme genormt bis eng gewësse Längt an soss hänken se duerch. An déi Gréng hunn iergend e System an ech weess net, wou se en hier hunn. Soit hunn si einfach d'Norm op de Kapp ignoréiert a gesot, Boah, 30 Prozent méi geet. An hunn einfach. Oder einfach e Mëttelstéck agesat. Ma nee, dass offiziell missten se e Mëttelstéck hunn. An ech hu mer d'Fotoen eng Kuck gekuckt aus dem Cercle an do war kee Mëttelstéck. An ech kennen d'Dimensiounen vum Cercle, dat, an se hunn do och net un d'Mauer geschrauft. Dat heescht. Et war eng Staang dran. Iergendwou war do warscheinlech hannen eng Staang, déi verstoppt war oder esou, déi kee gesinn huet. An dat misst een ukucken. Jo. Op alle Fall, et gëtt en Traversesystem, dee moduléierbar ass, an dat schéngt dee wäit verbreetesten ze sinn, well egal ob s de bei Online-Printers oder ech weess net wéi se alleguerten heeschen, kucke gees, déi dat ubidden, et ass ëmmer dee selwechte System, dee dohannert ass. Dat heescht, du kanns do, wat wat war dat, wat ech geschéckt hunn, ëm déi 2.000 Euro oder esou schonn eng beachtlech Gréisst zesummestiechen. Gutt, mee fir dëse Kongress op jidde Fall ass et irrealistesch, wann ech dat gesinn. Ok, gutt, dat setzen ech dann och emol an den, op de Backburner. An dann just esou zur Informatioun, Mir musse jo Rapport d'activité maachen, mir eis un Dénge. Bis wéini brauchs de déi? Sou schnell wéi méiglech, jo? Jo, well et gëtt awer Gutt, dann herno ze nerven vill ech a d'Leit kuerzer eng Zäit. Kéier Jo, alleguerten, merci. dann halen ech dat Mee dann do musse mer dran. den de Carl och nach eng Kéier froen, ne? Jo. Ja. Mee bon, wann et keen ofgëtt, gëtt et keen of. Gëtt et keen of, nee. Ja, Dat ja. geschitt näischt. Ja, nee, nee, dat ass. Schlimmstefalls Dann gëtt gëtt en heen entlaascht. da gëtt heen entlaascht. Ja. Worst case. Jo. Worst case. Kann och een entlaaschten, ouni datt en Aktivitéitsrapport ofginn huet, mee dat ass e bësse Jo, blöd. jo. Ja. Et ass, wann een net entlaascht gëtt. Wéi wann? Wann een net entlaascht Dann gëtt. haft e fir seng Tätegkeete weider, déi e gemaach huet. Jo, dat ass eng reng Formsaach, gell? Ja. Déi Däitsch hu sech ëmmer dorunner opgehaangen, da Leit aus politesche Statement net ze entlaaschten. Dat ass esou eppes vu Bullshit. Dass, et huet null legal Wierkung, well kee vun deene Leit, déi se dann net entlaascht hunn, hat jee eppes mat Geld ze dinn. Deen, deen ëmmer als éischten an mat eestëmmeg entlaascht ginn ass, ass den Tresorier, an dat ass deen eenzegen, wou et reell rechtlech Konsequenzen huet, wann en net entlaascht gëtt. An all déi aner, entlaascht se, bass de fäerdeg. Dass mir haaptsächlech hei Dee drëm Punkt, gaangen, awer dee well Punkt iwwerhaapt emol et wahrscheinlech hunn, ass. Jo, nee, mee et geet mir haaptsächlech drëm, jo, ech mengen, Rapport d'activité, dat ass jo och e bësselchen eppes, wat, muss mer emol soen, wahltechnesch oder esou eng Relevanz huet. Kënnt dat herno an d'Ënnerlage vum Kongress, oder? Am Programmheft. Jo, maja, eben. An där Hinsicht ass gutt, a well s du dat jo muss editéieren oder iergendwéi do dranner maachen, ass gutt, wa mer eng Deadline hunn. Dat Jo, heescht, ass ech hat ass ech hat eng do. Deadline ugi meng ech an der am Rappell. Ah. Dat war, jo, de Méindeg virum Kongress. Ok, gutt, da maachen ech do nach eng Kéier e Rondschreiw fir d'Leit drun ze erënneren an dann, gutt. Mir hunn eise Laminator kritt. Jo, an dee geet. An dee geet, tiptop. Also funktionéiert. Hm? Funktionéiert. Ja, gutt. Et gëtt nämlech keng méi. Jo, ech hunn elo grad gesot, ech, ech hat elo grad gesot, déi nächste Newsletter, déi s de méchs, mellen ech mech. Do hunn, muss ech mech nämlech selwer mam Ouer huelen. Ech hat gesot, ech géif d'Leit opruffen, fir e Slogan fir e Gemengewahlkampf. An hunn ech de Moie festgestallt, datt ech do näischt gemaach hunn, wéi ech meng, wéi ech meng Dénge gaange sinn. Also ech maachen dat dann bei der nächster Newsletter, setze mer dat drop. Ech mengen, dat ass do deen, deen einfachsten Muss elo just kucken, Déngen. wéini et Sënn mécht fir den Newsletter erauszeschécken, well all Kéiers wann ech en Newsletter erausschécken, sinn der ëmmer zwéi bis dräi, déi déi sech dann deabonnéieren a musse kucken, datt et net ze vill. Ah. Spam gëtt. An et sinn der och x déi bouncen. Jo, jo, richteg. Also do sinn och ganz vill Leit derbäi, déi dann am Prinzip awer eng wou mer wissen, och den de Vincent Biever zum Beispill oder esou, bon de Laurent Mandel, den hat ech scho verbessert, well ech hunn eng nei E-Mail-Adress. Weess de, wa sou Leit bouncen, dat ass iergendwéi net gutt, well dat si jo awer trotzdem och eis eis Stammclienten. Wat, wat, wat bedeit dat? Also de Laurent Mandel als Stammclient ze betitelen. Jo, mee et iwwerrascht e bëssen, wann s de awer Leit mat bekannten Nimm sinn, wou d'Mailen zeréckkommen. Se kommen zeréck, mee datt se net bouncen, Deen ass dat säit si 2009 net méi zeréck. aktiv, ech mengen, Si deen seet eis, en ass net do, en ass net duerchkomm. Mee hei hu mer am Fong geholl Dat eng heescht, huet Mail, et d'E-Mail-Adresse méi existéiert, déi oder Leit sou an deem Sënn? Sou an deem Sënn, oder e Spamfilter huet e refuséiert oder esou. Gutt, Thema weider. Jo. Neen, du has gesot, du géifs elo nach eng Kéier eppes maachen, eng Kommunikatioun maachen elo zu iergendengem Déngen. Fir den TTIP. Hm? Naja, fir den TTIP, dat wär elo Neen, vill neen, neen, ze oder séier. wat fir d'Jacketten oder fir wat war et elo? Ech weess et net méi. Mee fir de Landskongress, fir d'Halloween-Party a Ja, fir voilà. d'Gala. Déi Maja, dräi déi, do Saachen. kann een, do kann een dat anert Ja. nämlech dann dropsetzen. Dann hu mer nämlech dodranner, Ja. verstees de, datt een dodranner setzt, datt een net eben nach eng extra Newsletter elo mécht Ja, oder eng ja, extra ja. Kommunikatioun mécht fir déi Saach do mam, mam Snowden. Dofir, ech, ech géif déi Newsletter och eng Woch virum Kongress maachen, well Eng ech Woch, dann mä da bis dohinner ginn ech d'Programmheft der dann. fäerdeg hunn. Da kann ech an engems soen, hei, d'Programmheft ass verfügbar. Eng Woch virun Déngen, dat ass da fir deen nächsten, also Méindeg 8 Deeg oder also virdrun, virun deem nächsten, virun eisem nächste Presidium. Jo, de 17. ass dat, oder? Dat ass de 17., ja. Ja. Ok, gutt. Diskussiounsowender, wéi fuere mer elo do weider? Sven, du méchs do nach eppes, du méchs do näischt méi? Ech mengen, ech hu mäi Statement do. Jo, neen, neen, jo, ok, gutt, dass de kee Poste méi unhëls, mee dat. Nee, ech hunn och gesot, datt ech inaktiv wäert sinn. Ok, gutt, da musse mer do iergendwéi en aneren eng Kéier deen, well ech hunn dat Awer eng ganz flott Formel fonnt, datt mer eis scho Just gesinn. dat ass dat nächst ass de Kongress. Also dat heescht, dat nächst ass souwisou de Kongress an dann gëtt en neie Comité an da muss Dann een kënne mer dat dat kucken. an där enger oder anerer Form Okay. weidermaachen. Dat heescht, do, dat ass eppes, wat mer um Kongress och kënnen uschwätzen. Vläicht iwwerleeën ech mer nach. Dee leschte Punkt, neen, ech hunn nach zwee Punkten, et war nach een, Braderieziedel auswäerten iwwer. Braderieziedel, déi Ziedele vun der Braderie, fir déi auszewäerten. Hues du schonn, ass do, hues du eppes gemaach? Do ass nach näischt gemaach. Dann iwwerhuelen ech dat ganz einfach fir d'nächst Kéier. An dann eppes, wat ech als. Just eppes, wat ech elo ganz einfach esou hei als Informatioun wollt wëssen, Wéi eng Bezierker hu scho Konten? Ech hunn dat elo hei drop gesat, well ech elo weess, datt mir am Osten e Konto hunn. Wéi gesäit et bei deenen aneren aus? Ech mengen, mir waren dee leschten, dee keen hat, oder? Ech muss soen, Déi aner hunn alleguerten. nach keen, nee. Dir sidd nach net op d'Bank War Dir selwer, ass den Zentrum selwer eng Bank? Nee, dat huet awer nach kee Konto. Dir waart nach net op der Bank. Dat heescht, den Zentrum, deen huet nach keen. De Norden, Deen huet. Hutt Dir een? An den de Süden? Déi hunn och een. Déi hunn och een. Okay, dann ass et Awer just den déi sinn, Zentrum. hänken awer guer net un eis, déi hunn ee komplett separaten. Dat, ech wollt jo eigentlech maachen, datt Dir, wéi datt déi all un der Racine hänkt, déi sinn komplett eenzel Konto, mä ech wär net. Wat och Ass normal ass. legitim, mee. Si haten nämlech, si haten hir Prozedur scho lancéiert, éiert mir eng Prozedur vun der Bank haten, wéi mer et kéinte maachen. Hu mir et da lo am Oste richteg oder hu mir et gemaach wéi de Süden? Dir hutt et richteg gemaach. Ok, gutt. Also de Süden huet och richteg gemaach. Jo, mee Ech hu mir sinn gesot, net. ech sinn zu Klierf an net zu Eschen. Jo, mee dat, jo, voilà. Gutt, dann ass et eigentlech just nach den Zentrum, dee keen huet. Also et ass méi fir e bëssen Iwwerbléck ze hunn, dat iwwert déi Saach. Well et elo esou driwwer gemaach goung et méi einfach. Dir hutt jo keng Statute missen areechen a sou. Nee, nee. Dofir goung et, well iwwer d'Statute vum National eigentlech leeft, dofir. Jo, dat hunn ech hinnen och gesot, datt de Bezierk, dofir stinn do och aner Leit drop wéi déi, déi vun der asbl agedroe sinn. Gutt, dat wär et fir mäin Deel. Nun hu mer just nach deen nächsten, jo, deen nächsten ass de 17., dat ass e Präsidium, an déi nächste Parteileedung. Dat ass den 7. November. De 7. November misst sinn, jo. Jo. Maache mer virdrun e Präsidium no dem, nom Kongress direkt? Keen constitutionnelle Vertreter an esou näischt Extraes? Ech denken net, datt mer e groussen, do eppes Grousses maachen. Gutt, wéi gesot, mir hu jo souwisou och nach d'nächst Kéier. Kënne mer och am Kongress selwer kucken, ob et néideg ass. Ja. Mee normal. Ob mer eng Krisesëtzung brauchen oder net. Ech hoffen dës Kéier net. Ja. Also insgesamt maachen ech een Appell, ech wär ganz verbonnen, wann Der alleguerten, déi nach eng Kéier kandidéieren, wann ech géif zumindest e Liewenszeeche géift am Wiki ofginn. Ech krut scho vun e puer Leit gesot, déi net méi wäerte wëlle kandidéieren. Deene soen ech elo scho mol Merci fir hir Aarbecht, déi se d'lescht Joer iwwer am Präsidium geleescht hunn. Jiddwereen, deen nach eng Kéier wëllt kandidéieren, ech freeë mech drop, fir nach e Joer mat Iech op deem Poste weiderzeschaffen. An all déi, déi op anere Poste wëlle kandidéieren oder aner Poste wëlle weiderhin iwwerhuelen, deenen, do freeën ech mech dann drop, mech mat hinnen, mer mat hinnen d'Käpp anzeschloen, wa se aner Responsabilitéiten hunn, an ze kucken, ob se déi dann besser ausfëllen wéi aner Leit. Ceci dit, et war mer e Pleséier, mat Iech alleguerten zesummen ze schaffen, mol méi, mol manner, dat ass, mengen ech, ganz normal. Mir hunn, mengen ech, e puer grouss Dossieren dëst Joer ugaangen, déi Trotzdeem datt d'Partei kee Wahlkampf ze bestreiden hat, definitiv kruzial waren, ob dat d'Schafung vun engem haaptamtleche Poste war, ob dat sech Hëllef vu baussen ze huele fir verschidde Froe besser ze erörteren, ob dat vläit och e gehuewent Problembewosstsäin ass fir verschidde Shortcomings déi mer hunn. déi mer mussen am nächste Präsidium definitiv en préparation vun de Gemengewahlen mathuelen. Ech informéieren, datt ech e sonstiger Antrag wëll um nächste Kongress abréngen. Deen huet e ganz pragmateschen Hannergrond. Ech géif nämlech gären, an ech weess nach net, wéi ech et genau phraséiere géif, an do wëll ech just gär Feedback vun iech hunn, ech géif gären soit de Kongress opfuerderen, d'Parteileedung opzefuerderen, de Kongress net am Oktober d'nächst Joer stattfannen ze loossen, mee méi spéit, well Oktober Gemengewale sinn, an relativ spéit am Oktober, dat heescht pour cause. An d'Alternativ wär, datt ech géif virschloen, datt de Kongress géif de Präsidium autoriséieren, annerhalleft Joer bis Februar 2018 am Amt ze bleiwen an dann e Präsidium ze wiele fir mat deenen an d'Chamberswalen ze goen. Dat sinn zwou Optiounen, déi ech mer am Ament virstelle kann. Ech weess nach net, wéi eng favoriséiert gëtt vun Iech. Dat wär elo zu. Also d'Sëtzung ass zou. Ech soen Iech Merci. Dat ass méi esou eng Diskussiounsfro. Kanns de déi zwou Saache proposéieren an dann ass de Kongress deen, deen realitéit.